Wo taro tɛ jara moo bala abadan. Ayi, ɲiŋ baara, ɲiŋ baara, a dookuulaa, ɲiŋ baara, ɲiŋ baara, ɲiŋ baara, a dookuulaa, ɲiŋ baara, ɲiŋ baara. Meŋ be wulaa, meŋ be suu, wo le be daa wo daa. A kata i kana kutu la kaŋ ye kutu teyi. Ni karambuŋo to karaŋ ka to kunko to. Dookuu dulaa, futuu dulaa. Tesito, oye. Tesito, i takandika. O sita ɲaato. Tesito, ni takandika. Ni o sita ɲaato. Tesito, ni takandika. Ni o sita ɲaato. Tesito, ni takandika. Ni o sita ɲaato. Sama meŋ naata kankalaŋ be ma. Be, be, be. Ko taro tɛ jara moo bala abadan. Kana batu i ko i ko. Ayi. Assalamu alaikum, baadiŋolu koteŋ. Ŋa Ala hakkoo daani, suwo kuuta bii baake. Bari ŋa a loŋ Amerikankoolu wolu, they are okay. Bari moolu minnu be Europe, suwo kuuta baake, wo kamma la ŋa Ala hakkoo daani. Bii, waatoo maŋ soto noo fereŋ, fereŋ, fereŋ. Bari wo ɲaa wo ɲaa n ko batu ŋa naa naali ŋa domondiŋ fo, bayiri kunuŋ ŋa laahidoo dii le ko bii m bi naa le. So, wo le ye a saabu tardee keta ɲaa wo ɲaa, n ko batu ŋa naa naali ye domondiŋ fo. Bari wo ɲaa wo ɲaa doroŋ, m be moolu bee tentu la, m be ali jayi la, m be ali muumee la, bee kontoŋ na, ali toolu niŋ a kontoŋ la. Moolu minnu ye a loŋ ko ɲiŋ temboo to dunta, aniŋ minnu ye a loŋ ko i bi naa duŋ na, aniŋ minnu ye a loŋ ko i bi naa jiibee la YouTube, walla i bi naa lamoyi la WhatsApp. Foloo foloo n dalita a ke la ɲaamiŋ, wo le mu, nte haaɲi la ŋa taa mawo ke, ka Ala subhanahu wa taala tentu. Ɲiŋ kamma la a ye n tu baluwo kono, a naata muruŋ ka jaata kendeyaalu dii n na. A maŋ naa daŋ wo la, bari waatoo deteta ɲaa wo ɲaa, a fele ŋa waatindiŋ soto fo bii fanaŋ naata n niŋ ali be siiriŋ be kacaa. So, walla wo kamma la ate loŋ mansoo ti miŋ jarita ka tentu, ka jayi aniŋ ka warandi. Tenturoo niŋ jayiroo niŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko dandulaa te a la. N be tankoo ɲini na a bulu, ɲiŋ kamma la bii fanaŋ, waatoo maŋ janfa ɲaa wo ɲaa, fo Ala subhanahu wa taala se n tanka neŋo la masiiboo la. Bari a se n mantaa bee noŋ fanaŋ neŋo la kayiroo la, n na ɲiŋ bankendiŋolu kono. N be kantoo fanaŋ ɲini na a bulu ɲiŋ kamma la programoo fele bii fanaŋ, ŋa a dati niŋ Ala subhanahu wa taala too le la. Fo Ala se a saabu Ala se n kanta. I se a je ko ŋa a kumfaa ka ate tentu ka a jayi, alhamdulillahi rabbil alamin. Baadiŋolu, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, bii waatoo maŋ soto fereŋ fereŋ, bayiri ŋa a loŋ ne ko tubaabuduu jaŋ ka waatoo soto waatoolu bee la, a buka ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a sooneyaata. So, wo le ye a saabu ɲiŋ waatindiŋo miŋ sotota n ko n batu ŋa tariyaa naŋ. Danko ŋa naa doroŋ ŋa ɲoo je, ŋa kacaa domondiŋ, bayiri bii tooɲaa tooɲaa nte mee la jaŋ. Kunuŋ n be miŋ kacaa kaŋ baadiŋolu, wo le mu President Barrow, Adama Barrow, a ye bankee miŋ ke. Tuma la miŋ na a be n na dipitee buŋo daa yele la, komiŋ ko a mu aadoo le ti ntolu yaa. Puru peresidaŋo wo ka dipitee buŋo yele ɲiŋ kamma la dipiteelu se i la dookuwo dati. Yoo, kunuŋ, a la diyaamoolu kono ŋa kuu jamaa jamaa le suutee jee, minnu ye a loŋ ko, n se ɲiŋ fo ko Gambia, ntolu waati wo waati ɲanta Ala subhanahu wa taala tentu la le. We have no right, walla we have, you know, n maŋ kuu soto kuwo miŋ ye a loŋ ko ntolu se complain noo le. Bari niŋ i naata a jiibee, banku dookuwo maŋ ke ko company walla bitiko. Bankoo mu bankoo le ti. Niŋ i ye i miira kabiriŋ Kartong fo Koina, moolu miŋ bee be wo to, fo minnu ye a loŋ ko i ye Adama Barrow support, fo i maŋ a support. Minnu ye a loŋ ko i ye Adama Barrow muta i la peresidaŋo ti, fo i maŋ a muta i la peresidaŋo ti. Wolu niŋ i la sotofeŋolu. Wo sotofeŋolu kono, fankoo bi jee le, i la beeyaŋolu bi jee le, aniŋ itolu faŋo la tankoo. Bii ɲiŋ muumeelaa bee ɲiŋ ne kafuta ɲoo kaŋ, a keta bankoo ti. Ɲiŋ taamandoo bee be Adama Barrow le bulu, ŋa ɲiŋ bee cika le, ŋa a monjo monjo, ŋa a dii Adama Barrow la. Bari miŋ mu wo loŋ ɲiŋ ti ko Adama Barrow sonta a maŋ soŋ. Anduŋ ŋa a loŋ waati wo waati Adama Barrow be sondiŋ wo la le. Wo loŋ ɲiŋ ti ko Gambia moo bee, anduŋ a ye wo fo a la speech kono le. A diyaamuta daa wo daa a se wo fo ko ate mu Gambia bee la peresidaŋo le ti. Yoo, Gambiyankoo doolu se balaŋ noo le, i ye a fo ko i maŋ ke ntolu la peresidaŋo ti. Bari Adama Barrow ko ate mu Gambia bee la peresidaŋo le ti. Anduŋ fanaŋ a be laariŋ wo le ɲaama. Peresidaŋo miŋ ye a loŋ ko majority ye kartee fayi, wo le mu jamaa ye kartee fayi bankoo kaŋ. Niŋ ite keta peresidaŋo ti doroŋ, ite ke noo la moolu dammaa ti miŋ ye kartee fayi la peresidaŋo ti hani. Bari i ka ke bankoo bee la peresidaŋo le ti, hani minnu faŋo ye a loŋ ko i maŋ kartee fayi, niŋ i ye i niyo laa dulaa je, i se a taa. So, ɲiŋ ne ye a saabu, bayiri nte diyaamu la noo maŋ Yaya Jammeh fo. Kaatu ko ate, Yaya Jammeh loŋ ntolu la footaa ti. Fo janniŋ i be a fo la sanji 10. Janniŋ sanji 10, a too le be n daa kono. Anduŋ waati wo waati niŋ a too fota, mankutoolu miŋ ka laa a kaŋ, i buka ke mankutu jiimaa ti. Wo naata ke Gambia diŋo bee walaa daa ti. Yaya Jammeh ka loo le bankoo bee teema ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ kartee fayi n ye, n na mansakundaa te feŋ ke la i ye. Moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ kartee fayi n ye, i mu kaafiroolu le ti, bankoo jawoolu loŋ. Moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ kartee fayi n ye, i maŋ jari ka feŋ soto ɲiŋ mansakundaa bulu, anduŋ i maŋ jari ka feŋ soto Gambia bankoo kaŋ. A maŋ daŋ ko wolu maŋ jari ka feŋ soto a la mansakundaa bulu, bari a ka a fo le a maŋ jari i ye feŋ soto bankoo faŋ kaŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu moolu minnu ye a loŋ ko ate fee wolu be parti doolu le to, wolu maŋ tara APRC. A ye wolu ponis le, ponis ɲaa miŋ ye a loŋ ko wolu buka i daa bula noo kuu to bankoo kaŋ. Bari niŋ i ye i daa bula businessoo to, a si bo i kaŋ, a ye i la businessoolu tiɲaa. Niŋ Ala ye mantaa bee ye kana, a maŋ i soroŋ. Niŋ i ko, bayiri a maŋ taa dookuwo la, batu ŋa n fansuŋ dookuwolu ke, wo fansuŋ dookuwolu fanaŋ wo mu fitinoo le ti. So, Adama duŋ na diyaamoolu kono, kabiriŋ a siita wo niŋ bii teema, a la diyaamu wo diyaamu, a ka ɲiŋ tandi le ko ate mu bankoo bee la peresidaŋo le ti. Anduŋ, ɲiŋ manifesta le. Kaatu ko, niŋ ye a tara Adama keta le ko Yaya Jammeh. Anduŋ ŋa a loŋ ne Adama nene te ke noo la Yaya Jammeh ti. Bari ɲiŋ mu misaaliŋo le ti doroŋ, niŋ ye a tara Adama keta ko Yaya Jammeh. To nuŋ luŋo miŋ na i be ofisoo daayele la, na dipitee buŋo, Bala Gaba Jahumpa taata la siiriŋ jee, saka a ye tara siiriŋ santo. A maŋ possible. Anduŋ, ŋa moo jamaa le je jee minnu ye a loŋ ko i siita jee, i te sii nuŋ na jee. Kaatu ko muŋ noŋ, dipitee buŋo faŋo la yeloo buka ke Gambiyankoolu la dipitee buŋo la yeloo ti. Bari dipitee buŋo la yeloo ka ke APRC la dipitee buŋo la yeloo le ti. So, ɲiŋ ne ye a saabu ntolu Gambiyankoolu ɲanta Ala tentu la baake. Niŋ i naata a jiibee fanaŋ, kabiriŋ Adama bi naŋ na escort jiibee. Adama Barrow motoolu miŋ ye a samba naŋ, i buka kidibaalu je jee, i maŋ moto jurumoolu je jee, i maŋ silaɲaa je ɲiŋ dulaa to. Hani security miŋ bee be jee, i bee be seneyaariŋ, i bee be seerariŋ, moo bee ye a la karabanji diimaa le maa, i bee ye i la costumeolu duŋ. Moo buka sila i la, moolu niŋ i be kacaa la, i be i la dookuwo taamandi la a ɲaama. Wo faŋo ye dookuwo sooneyandi i bulu. Bari, sanji 20 tambita, a buka ke noo wo ɲaama. So, bari niŋ i naata Adama Barrow faŋo la blueprint, wo le mu jinte ko, a ye kumakaŋolu miŋ fo dipitee buŋo to, a ɲanta a la mansakundaa taamandi la wo le ɲaama. Anduŋ kunuŋ ŋa fenkoo fo jaŋ ne, wo le mu jinte ko kiiti bundaalu to, ka kiitiyolu teyi, aniŋ ka tooɲaa londi. Kunuŋ ŋa wolu fo jaŋ ne, anduŋ fanaŋ, ŋa tankoo fanaŋ na kuwo fo jaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko wo le mu security and defense ti. Information and communication, Adama Barrow la mansakundaa niŋ kibaari buŋolu be ɲoo moyi la noo ɲaadii le, walla itolu faŋo be kibaaroo fintindi la naŋ moolu kaŋ ɲaadii le, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka a moyi. Moo jumaalu le ɲanta ka kibaaroo moyi? Wolu le mu Gambiya diŋolu ti, i be daa wo daa. Gambiya diŋo be daa wo daa, a ka tara konkoriŋ Gambiya kibaaroo la. Anduŋ Gambiya diŋo la ɲantoo loŋ daa wo daa, fo a ye karte fayi mansakundaa ye, fo a maŋ karte fayi i ye. Parti miŋ be mansakundaa to, walla coalitiono miŋ be mansakundaa to. Puru ɲiŋ kamma la, i ye kibaaroolu soto, kibaaroolu minnu ye a loŋ ko i be seneyaariŋ, mansakundaa miŋ be jee, a ka bankoo taamandi ɲaadii. Bayiri n se different noo political kafoo la. M bee mu Gambiya diŋo le ti, Gambiya le ntolu soto, bari ite si tara noo UDP le, ɲiŋ doo m be PDOIS, ɲiŋ doo m be NRP. Wo ali la politique kafoolu, aniŋ ali la political ideologylu, wo le mu miiroolu ti, wolu le fatata. Kaatu ko, démocratie mu feŋ ne ti, ɲiniŋ feŋo loŋ. Ali ka a ɲini le, feŋ kiliŋ be laariŋ, jamaa ka a ɲini. Wo jamaa miŋ ka a ɲini, jamaa le fanaŋ be baŋ looriŋ miŋ mu karte fayilaalu ti. Wolu le ɲanta a tomboŋ na ɲiŋ misaali fee, ɲiŋ moo luuloolu minnu ye a loŋ ko i ka n na bankoo ɲini. Ɲiŋ doo ko niŋ a ye ɲiŋ ke, wo le be bankoo samba la. Ɲiŋ doo fanaŋ ye a taa landi, ɲiŋ doo fanaŋ ye a taa landi. Wo tuta moolu le bulu ye a jiibee. Ɲinnu miŋ bee ye i la marsandiisoolu samba naŋ ye a advertise yaa. Marsandiisi jumaa, ntolu Gambiya diŋolu soolata jumaa la, lafita jumaa la? Bari banku dookuwo a maŋ ke doroŋ i buka lafi a la, bari i ka suula a la le. Banku dookuwo mu suuloo le ti, suuloo niŋ nafoo maŋ ke kiliŋo ti. Suuloo, niŋ i suulata feŋ na, niŋ i maŋ a soto, a si i batandi noo le. Bari i ka lafi feŋo doo la, i maŋ a soto, a maŋ i batandi. So, moo suulata miŋ na, ntolu Gambiya diŋolu suulata miŋ na bii, wo le mu m bee ŋa dete ɲoo kaŋ, ŋa a jiibee m be Gambiya samba la ɲaadii le. Tuma la miŋ na ŋa a fo ko jendeŋ jaayoolu naata le, i ye i la marsandiisoolu landi n ɲaa koto. So, majority ye a tomboŋ ne ko n lafita ɲiŋ ne la. So, wo le mu peresidaŋo ti. So, minnu ye a loŋ ko i maŋ a tomboŋ faŋ, minority, a maŋ ɲaŋ na wolu tu la jee, anduŋ ŋa a loŋ Adama maŋ wolu tu jee. Ɲiŋ ne ye a saabu, kabiriŋ Kanilaayinkoolu wulita, i ko subu kuwo le be i la, i ye suboo dii i la. Ɲiŋ ne ye a saabu, kabiriŋ dulaa doolu to, i ye a miira fo i se maamaŋ ke noo le walla i ye lafinnabaliyaa tandi Adama Barrow la. Hani bii i be moolu kii kaŋ jee, i be i teetee kaŋ, i be i maaneenee kaŋ, ko de i naa noo. So, jeelu mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko i kummaayaata. Bari n naata in finance, misaali fee. Bayiri a be kummaa la baake puru n na moolu ye ɲiŋ loŋ. Bayiri moo jamaa le be jee, sako tubaabu karandiŋolu, i la safeeroolu to, i ka a filindi, i si a fo ko i ye miliyoŋ nangamu le dii, i ye miliyoŋ nangamu le dii, i ye miliyoŋ nangamu le dii, wolu le ye i dundi muntoolu, kaari ɲolu le denta i ye a talaa. N maŋ a fo corruption te Gambia. Bari kodi jamaa be jee miŋ ye a loŋ ko a ka bo naŋ bantala bankoolu to, tubaabu duu, European Union, IMF, dinkiraa koteŋolu to. Wo la a maŋ ke ko, niŋ i ko i ko n be miliyoŋ 15 le dii la, i ka a ke baagoo le kono, kodi joroosoo i ye a dii i la, ite ye a samba bank. A buka ke wo ɲaama. Waatoo doolu be jee faŋ, i ka miŋ bee fo i ye, i ka miŋ bee fo kibaaroolu to ko, ŋa banku kaari maakoyi ɲiŋ ne la. Wo faŋo bee buka futa wo bankoo kaŋ. A karakiliŋo faŋo bee ka tu jaŋ. Kaatu ko Gambia la situation o be ɲaamiŋ, bee ŋa a loŋ ne ko n na rankeesoo kono, sunkaɲoolu ye a bee samba le komi i ye a fo n ye ɲaamiŋ. Feŋ te jee. So, ɲiŋ ne ye a saabu i ye commissionoo londi, commissionoo miŋ ye a loŋ ko wo le be Yaya Jammeh la suuɲaaroolu jiibee la. A ye feŋ jumaalu le suuɲaa Gambia, kabiriŋ ate siita. Yaya, nte ko, Yaya ye a bee le suuɲaa. Kaatu ko Yaya niŋ feŋ maŋ naa. Yaya niŋ feŋ maŋ naa. I ka Yaya joo miŋ na, a ye Nigerian actressolu so miŋ na, wo ye wo baŋ ne tak. Gambia mansakundaa ɲanta ka Yaya joo miŋ na, Gambia diŋolu ka Yaya joo miŋ na. Hani ye a tara Yaya n ka a joo le kari wo kari 750 million. Yaya ye miliyoŋolu miŋ dii kulloolu to, bankeelu to, wo ye Yaya la joo baŋ. So, n te a fo la noo Yaya la joo, a ye wo le taa, a ye feŋolu soto Gambia, ɲiŋ motoolu a ka minnu saŋ, aniŋ kuubaa keelu, ka moolu la buŋolu taa i bulu, buŋ jambaaloolu. Feŋ wo feŋ ɲiiɲaata Gambia, Yaya le taa mu. So, a fele commission loota miŋ ye a loŋ ko a be jee jiibee. Ɲiŋ kamma la, ka wo feŋolu taa, niŋ wo feŋolu taata, jee fanaŋ be ke la dookuwo dulaa doolu to. Because ŋa a loŋ ne ko mansakundaa le be n bulu, mansakundaa miŋ ye a loŋ ko a ye n na ɲantoolu dii n na le, a ko n ye ko alu diyaamu. Gambia diŋo duŋ niŋ i ko a ye ali diyaamu, ite ɲanta tiliŋ na le, because ite faŋo ko ali diyaamu. Gambia diŋolu ye opportunity dii n na le ko ŋa diyaamu. So n na wo diyaamoolu wolu le be a saabu la jenko be talaa la. N na wo diyaamoolu wolu le be a saabu la n na manankuŋolu miŋ bi naa la naŋ, i ye topoto, topoto ɲaa miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋo be sii la a ye henda a ko alhamdulillahi rabbil alamin. Kaatu ko a ka taa miŋ ɲinaayaa, a ye wo le baayaa, a ye wo le soto. Wo le mu living wage. Bari n na wo diyaamoolu, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, n na diyaamoolu, wo le be wo bo la. N na ɲiŋ diyaamoolu, n ka miŋ ke teŋ diyaamoo ɲaa, because Barrow kabiriŋ a naata a ko Gambia diŋolu, Gambia bota kunuŋ-yaa to le. Gambia te muru la noo kunuŋ to koteŋ. N be Gambia bii le kono. A ko a la mansakundaa naata le ka fondemaŋo loo, Gambia la fondemaŋo, miŋ ye a loŋ ko n na saama alifaalu miŋ bi naa, i be wo fondemaŋolu tara la jee, i be taama la wo le kaŋ. So, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le. Barrow la mansakundaa naata le ka fondemaŋo loo. Fondemaŋo miŋ ye a loŋ ko n bee be taama la wo le, ntolu be wo le taa la, niŋ n bota jee, n na sooma alifaalu wolu fanaŋ ye naa wolu ye taa. Anduŋ wo si ke noo nte diŋo ti le. A si ke noo ite diŋo ti le. A si ke noo alitolu diŋo ti le. A si ke noo ntolu diŋo ti le. So, ɲiŋ ne ye a saabu, moo, Ala niŋ ntolu loŋ, moo wo moo lafita wo fondemaŋo ɲiŋ dadaa ɲiŋ tiiɲaa la doroŋ, Ala ka a waaɲaa le. Anduŋ Ala te i tu la jee, Ala be i waaɲaa la le, kaatu ko Gambiyankoo bataata le. Yoo, Yaya Jammeh la ɲiŋ feŋolu i ka miŋ bee taa, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, ntolu la rankeesoo kono feŋ te jee. Bari biriŋ n naata, Barrow ye a fo a la speech kono, ali ye a je le, investors be bori la naŋ. I be bori la naŋ ko kesoo, bayiri moo bee lafita muŋ ne la, moo bee lafita opportunity miŋ be Gambia, because bankoolu to, investment opportunity, aniŋ i ye a dati le koteŋ, you know. N ko i ye a dati le, suwo kuuta le de, i ye a je le de, bari i ye a dati le. Ɲiŋ doo ŋa a mira Jefaŋ, Jefaŋ, Wullinkoo loŋ. Wulli. Ok. Komi ŋa miŋ fo doroŋ, ɲiŋ feŋolu minnu ye a loŋ ko i ye i taa, a be ke la le misaali fee asset management recovery program. Yaya Jammeh ye feŋolu miŋ bee taa minister bulu, a ye feŋolu miŋ bee taa n na directorolu bulu ka i buwa a deema. A ye feŋolu miŋ bee taa Gambia diŋolu bulu, ŋa feŋolu la taa moyi le. Bayiri Gambia bee le ye wo moyi, wo keta muntoo le, commission to. Commission of Inquiries, Ali Gali Commission. Sadio Barrow be a dantee la. Gambia diŋolu ye i la feŋolu miŋ bee taa i bulu, ŋa a taa waatoo kalamuta le. Bari a taariŋ koolaa, muŋ ne naata ke feŋolu la, fo ŋa wo kalamuta le baŋ? Fo Yaya Jammeh la mansakundaa opunta n ɲe le, ka kibaaroolu dii n na, ŋa kaari la feŋo, ŋa kaari la ɲiŋ bunjaŋo taa le. Bari luwaa ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne dii n na, ŋa a waafi, ŋa a waafi kaari le yaa, ŋa a waafi ɲiŋ daa kaari le la, ŋa a waafi miŋ na, a dunta ɲiŋ dulaa kaari le. Fo ntolu ŋa wo loŋ ne baŋ? Ntolu maŋ wo doodoo loŋ. So, niŋ i naata a jiibee, ka Yaya Jammeh kiitindi, a be foloo la wo dinkiraa faŋo le to. Kaatu ko a ye moolu la feŋo taa i bulu. Yaya Jammeh ye directorolu londi le, wallahi. Directorolu, a ye i londi i la feŋolu, a ye i londi, itolu faŋo be looriŋ. Kooti ye moolu kii naŋ, i ye i la feŋolu fintindi, soofaalu, siiraŋolu, laaraŋolu, booloolu, beɲuwaaroolu, beltoolu, samatoolu, nektaayaalu. I ye doo faŋo taa waafi le fo labaŋo la. Hey, Yaya le maŋ kuu loŋ. Gambia, Gambia miŋ ye a loŋ ko kunuŋ ŋa a fo jaŋ ko ntolu ŋa sabari jusoo le soto. Bii sisili ɲaamoolu be bulu bii. Sisili ɲaamoolu be faariŋ ɲiŋ kono. Siyaka Sonko fele, Siyaka Jaata fele a dunta. Siyaka, nte niŋ n na sisili ɲaamoo loŋ de, ŋa a ke n na miŋ be keriŋ kopoo kono. You know, ŋa a ke n na miŋ be keriŋ kopoo kono, you know. So, niŋ n bota wo to, ŋa muruŋ n na programoo to koteŋ, miŋ be keriŋ. Miŋ be keriŋ ka a fo wo le ɲaama, ka a saata wo le ɲaama. So ŋa Yaya Jammeh taa fo le, wo le ye a saabu n ko ntolu diyaamulaalu, ŋa dookuwo soto n ɲanta miŋ ke la. N na dookuwo mu muŋ ne ti, ali ŋa diyaamu. Bari ali n kana waca waca. Ali ŋa diyaamu, n kana waca waca. Diyaamoo niŋ waca wacoo maŋ ke kiliŋo ti. Bari bii WhatsApp waca wacoo siyaata jee. Gurupoolu siyaata, gurupoolu minnu ye a loŋ ko i maŋ i kalaŋo loŋ. Samba wulita a ye gurupoo yele, Paate wulita a ye gurupoo yele, you know, Lamini wulita a ye gurupoo yele, Sona wulita a ye gurupoo yele, Hadi wulita a ye gurupoo yele. Moolu ye faa wo to, n ka moolu miŋ dundi jee faŋ maŋ a loŋ, because control te jee. Moolu be waca waca la doroŋ. Niŋ i naata Facebook Live fanaŋ, moo jamaa, m bee be muŋ ne la, ndeysaan, waca wacoo rek. Moo bee lafita ka ke celebrity ti. M maŋ a loŋ fo i ka a fo le fo celebrity walla fo celebrity walla. M maŋ lanteroo soto Gambia. Moo bee lafita ka ke celebrity ti. So, niŋ n naata, instead of ŋa diyaamu, ŋa kuwolu jiibee, ŋa a jiibee ko, m be miŋ fo la, a ɲanta ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a se ntolu faŋo nafaa. Bayiri hadamadiŋo niŋ i ye kumoo fo, a ka ite le foloo nafaa, a namina moolu nafaa la minnu ka i lamoyi. Ɲiŋ ne ye a saabu, hadamadiŋo niŋ i pareeta, niŋ i naata Facebook, i ko i naata programoo la, m maŋ a fo i naata waca wacoo la. Bayiri doolu ka naa doroŋ Facebook, wolu i lafita feŋolu le tandi la i ye minnu duŋ. Doolu ka naa le i lafita i la make-upolu le tandi la. Tubaabu duŋ kiideeta. Ɲiŋ ne ye a saabu Jaloo ko, Rahman Njie Revelation a ko tubaabu doo maŋ diyaa. Kodi sotoo maŋ diyaa, buŋ sotoo maŋ diyaa, kiidee be n faa la. A bee niŋ Miira Jawoo, saama m be wolu la waati jumaa le somondaa. Ɲiŋ ne be n feeɲoo la tubaabu doo. So, diyaamoo siita le, anduŋ n na diyaamoolu ɲanta ke la ɲaadii le? N na diyaamoolu ɲanta ke la nafaa taa le ti, a maŋ ɲaŋ na ke la baramallaŋolu ti, a maŋ ɲaŋ na ke la haasidiyaa ti, a maŋ ɲaŋ na ke la ɲoo subu domoo ti. Gambiya maŋ suula ɲoo subu domoo la. Gambiya, n suulata miŋ na, wo le mu ŋa dete ɲoo la. Touch one, touch all. Gambiya suulata ɲiŋ ne la. Niŋ n ko touch one, touch all, wo le mu ɲiŋ ti ko ali ye a moyi le ŋa misikoo miŋ foloo foloo play King Silla. A ko, miŋ be suu wo le be wula. Bari wula, kumpoo le ka a saabu i ka taa wula. Bari miŋ be suu wo le be wula. So, ali ŋa deŋ ŋa suu dadaa, niŋ ŋa suu dadaa, i be a je la le ko nte suula la baake ka taa wula. Kaatu hani bii, kuluŋolu bi naa kaŋ ne de. Ntolu ŋa a miira niŋ mansakundaa falinta, moolu be stop la le ka naa naŋ niŋ fankaasoo la. Bari hani bii, kuluŋolu be teyi naŋ kaŋ de. Tili wo tili Gambiya diŋo le ka teyi. So, miŋ bi jee doroŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ commissioŋo ye feŋolu taa fo ka baŋ, dookuwo siita le ka a jiibee commission fanaŋ, recommendationo miŋ keta, wo feŋolu be manage la noo ɲaadii le puru Gambiya diŋolu la nafaa. Anduŋ Adama Barrow ye jee tandi le jee seneyaata sete. Kodoolu miŋ ka bo naŋ tubaabu duu, grantolu loŋ aniŋ loan loŋ aniŋ kuu koteŋolu loŋ. A maŋ ke ko niŋ i ye a dii i la luŋo miŋ na a bee le ka naa wo luŋ. Bari ɲinnu ka miŋ ke, kunuŋ ŋa a fo jaŋ ne ko Afrika ɲanta dete la ɲoo la moo finduŋ ŋa ke kiliŋ ti. Ɲinnu ka miŋ ke wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ i ye kodoo dii i la, i be a fo la i ye le ko kodoo be use la muŋ ne to. I ɲanta muŋ ne saŋ na. I ɲanta muŋ ne landi la. I ɲanta muŋ ne ke la teŋ. Itolu le be a fo la i ye a be ke la ɲaameŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu ŋa moo doo moyi a ko haa, n ɲanta muluŋ na back to asset recovery program le, ERP. Miŋ ye a loŋ ko wo keta Jawara mansakundaa la, wo mu masiiboo le ti. Kaatu ko bii, Gambia mansakundaa ye a la feŋo bee waafi le. Muŋ ne tuta ntolu bulu? Wo le mu n na pooroo ti, n na airport to, n na Gamtel, aniŋ n na NAWEC. Ɲinnu loŋ kodi dulaalu ti, daamiŋ ye a loŋ ko a ka kodoo dundi mansakundaa ye, ɲinnu le tuta ntolu bulu. Bari n na kuu doolu miŋ bi jee, ERP naata le, ali ye a moyi, wo waatoo kono, wo ye a tara ntolu faŋo mu dindiŋolu le ti. So, bari wo ɲaa wo ɲaa, biriŋ ERP naata, i ye moolu foɲondi dookuwo la, kaatu ko depensoo ɲiŋ keeɲaa. I ye moo doolu foɲondi dookuwo la, ticcoo la ye wolu le faŋo maa baake. Haa. So, ɲiŋ ne ye a saabu a ɲanta kummaa la baake ŋa wo fahaamu. Anduŋ ŋa a je le ko mansakundaa maŋ tara seeriŋ because i ye kuu jamaa le ke. Miŋ ye a loŋ ko, i ye a try i ye kodoolu soto. Bayiri tuma la miŋ na ɲiŋ mansakundaa naata saayiŋ saayiŋ ne, kodi koloŋo te Gambia. I ye moo bee ka miŋ ke ka ŋunuma tubaaboolu bulu ka kodoo soto. Itolu fanaŋ be wo le ke la, i be wo ŋunumoo le ke la fo janniŋ waatoo miŋ na i be loo la. M be miŋ fo la i ye doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko ka i konoto diyaa, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ i lafita Gambia la foundationo loo la, looɲaa miŋ ye a loŋ ko saama alifaaloo a be sooneyaa la i fee baake, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye ŋunuma. Bari i kana bee beŋ ŋunumoo la, i si ŋunuma fo niŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye ŋunumoo koyindi baake, i si a je i ye a tara i ye loo noo i faŋo le. Bayiri Gambia fele, m be tuloo soto kaŋ. Tuloo bi jee. Adama Barrow ye a fo le, Yaya Jammeh tuloo waatoo la, Yaya ka sii telee to le, a niŋ a wo daa fata baa, disketoo be a bulu. A be a fo la, n ka ali ɲiŋ disketoo je. Gambia la tuloo be ɲiŋ ne kono. Disketoolu faŋo taata saayiŋ wolu expireta, computer faŋo, m maŋ laa computer ka disketoo taa saayiŋ. Bayiri saayiŋ memory stickoo le be keeriŋ aniŋ cloud. Bari ate hani bii wo disketoo faŋo. Non, non, non. Sometimes niŋ i ye i miira Yaya Jammeh la faŋo, a ka ke m fee le ko, ntolu, n diŋolu, ntolu be mamariŋolu soto la daamiŋ, Ala wo Maarii, Ala subhanahu wa taala ye m bee bula siimaa joŋolu kono, ŋa siimaayaa, ŋa mamariŋolu je. Mamariŋolu be ntolu blame la le, i be a fo la n ye, how dare you, you left that man to rule you for 22 years. Nte haajaa la ŋa a la kibaaroo fo i ye. Bari muŋ ne bi naa ke la, dindiŋolu ɲaaminta le, i karanta le bii, i be miŋ ke la, i bi taa internetoo to, i be Yaya la mankutoo bee tara la jee. Ko Gambia de saŋ ne sotota, waati le sotota, i ye ɲiŋ mansa siifaa le soto, ɲiŋ ka ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke i la. Bari Gambiyanoolu dammaalu ka bo ɲoo koto, i dammaalu be ɲoo dundi la, itelu faŋo dammaalu be ɲoo buutee la, i dammaalu be ɲoo faa la. Ate be siiriŋ a niŋ a la musoo be a bee patii la. Ɲiŋ doolu be a Bajola ye, Jumfalillu la ye. A niŋ a la Zainabu be a bee patii la. So, n na mamariŋolu be jaakali la, n maŋ a fo n diŋolu de, because n diŋolu, at least wolu be a understand la, bari n na mamariŋolu, wolu be a fo la le, what? Hey, bari ntolu mamaɲoolu ye muŋ ne ke? Haa, so, wo le be ke la. So, jee ɲanta jee faham la, niŋ n bota wo to tariyaa ɲaama, n maŋ tara time baa waste la jee, ŋa a loŋ ko kodoo be duŋ kaŋ Gambia le, kuwolu be stable kaŋ ne, miŋ fanaŋ kummaayaata, wo lemu ɲiŋ ti ko, ŋa dictator le bondi. Dictator miŋ ye a loŋ ko a ye n na kodoo bee suuɲaa. Bayiri tili jelu, tili naani a be a fo la n ɲe ko Adinso waatoo la. Niŋ ŋa waatoo dii a la ko ŋa extend a ye. So we kept on extending time. So a ye n na feŋolu bee suuɲaa, a ye motoolu suuɲaa, a ye feŋolu suuɲaa, a ye fayiloolu suuɲaa, Yaya ye a bee le suuɲaa. Ŋa a moyi, bari Yaya ye kaagoo le loota, ŋa a moyi a la kiccinoo faŋ kono, a la koobaa kono, feŋ maŋ tu wo to. At least, biriŋ itelu naata i ye Jawara coup d'État, at least biriŋ itelu naata i ye pomoolu tara jee le aniŋ suboo doo be giriiloolu kono, at least. Seefoyaa. Bari ɲiŋ ne hakkiloo dooyaata, ate biriŋ a bi taa a ye i ɲuŋ a bee la, ŋa a moyi kiccinoo kono, a bee le empty. Bituŋ, fo soojaroolu le wo empty baŋ, fo ate faŋo le empty, bari Sénégalais maŋ feŋ tara kiccinoo ɲiŋ kono, koobaa ɲiŋ kono, you know. At least, a se doo tu jee pour at least niŋ Sénégalais naata, wolu fanaŋ niŋ ECOMIG dunta State House waatoo miŋ na, wolu fanaŋ se pomoolu tara jee aniŋ mbuuroolu komi itelu ye miŋ tara jee. Bari Yaya ate ye a bee le ko a ye ke bootoolu kono, a ye ke cargo flight o. A ko hani a la feŋ, wo le te tu la Gambia. So, jeelu kummaata baake. So, niŋ n bota wo to, senoo. Senoo kummaata baake Gambia. Ɲiŋ ne ye a saabu Adama Barrow, a la mansakundaa, a ko senoo, wo fanaŋ be a la suula kuwolu le kono. Bayiri Gambia te loo noo la. Ate ye siiboo miŋ soto, wo lemu a la dream ti. Aniŋ ate ye hame kuwo miŋ soto, aniŋ sumandaŋo miŋ be a bulu Gambia la karoo la. Niŋ senoo maŋ loo Gambia, ate te wo siiboo ɲiŋ, a te a realize, a te a achieve la, anduŋ fanaŋ a la miirali ɲaalu, aniŋ a la taamandi ɲaalu, a lafita ke la ɲaamiŋ, a te a ke noo la wo ɲaama. Bayiri nte ne ŋa a fo jaŋ ne ko Gambia mu sene bankoo le ti. Senelaalu ɲanta maakoyi la le, maakoyiri ɲaa miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta. Kaatu ko bii, niŋ i ye a je Gambia, Gambia be senelaalu le bulu. Bayiri minnu maŋ ke senelaalu ti, mu muŋ ne ti, mu juloolu le ti. Anduŋ Gambia la jula baalu maŋ siyaa. N na jula baalu miŋ be n bulu, kalabanteelu le siyaata i kono. Ka muŋ ne ke, ka senelaalu toora. Itolu le ye Yaya Jammeh maakoyi a la kuwo bee la, ka senelaalu toora, ka senelaalu fayoo faa kee la, kenoolu te i bulu, ka senoo kuyandi i ye ɲiŋ kamma la, i se i ɲaa tilindi noo ɲaamiŋ, i ye taa senoo ke Yaya Jammeh, part of the operation, you know, grow what you eat and eat what you grow. Niŋ i ko nte ko grow what you eat and eat what you grow, you have to leave my land alone so that n se grow noo on that land, i se a je ko ŋa miŋ grow, n se wo eat noo. Bari i ye nte la land taa n bulu, i ko ŋa naa ite la land to. I ka a fo n ye, let's eat what we grow and then we grow what we eat. So when we grow, when it's time to eat, you say, no, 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 na mi sell this one. You go wait till next year. So Yaya Jammeh, a ye fuwaariyaa miŋ dundi Gambia kono, daŋ te a la. Yaya Jammeh is the source of poverty, miŋ ye a loŋ ko wo le be moolu batandi kaŋ bii Gambia. So Adama Barrow ye a kaŋo dii le, anduŋ plan jamaa le be keriŋ, miŋ ye a loŋ ko a ye a fo, anduŋ i ye kodoo soto Saudi Arabia, daa miŋ ye a loŋ ko wo kodoo be wo dundi la energy to le, bari a be duŋ na fanaŋ ka moolu la senefeŋolu saŋ i bulu fanaŋ. Jee fanaŋ be kummaa la, ka market yele puru senefeŋolu. Niŋ n ko senefeŋolu bii, senefeŋolu te ke noo la tiya senoo dammaa ti. Bayiri senelaalu, ntelu faŋ ŋa senelaalu je le i la kunkoolu to. A maŋ ke ko kunku kiliŋo to, waati wo waati ka feŋ kiliŋo le sene jee. Bari waatoo doolu i se tiyoo sene jee, tiyoo sene jee, niŋ a meeta, i ye a bula, wo saŋ doo i te a sene la, saŋ doo i naa i ye ɲoo sene jee. So, jeelu mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko moolu ɲanta jeelu korosi la faŋ faŋ. So, niŋ i naata a jiibee Adama Barrow la mansakundaa, i ye ɲiŋ fo ko senelaalu, i be senelaalu maakoyi la le, maakoyiri ɲaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le deserve. Because Gambia senoo ɲiŋ ɲanta yiriwaa la le. Senoo, Gambia be senelaalu le bulu. So, ɲiŋ ne ye a saabu, niŋ a naata senoo la, Adama Barrow la speech maŋ any objection soto noo jee. Anduŋ niŋ n ko senelaalu, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, a maŋ ke i be tiyoo niŋ maanoo dammaa, wolu le mu senoo ti, hani. Bii senefeŋolu bi jee le, minnu ye a loŋ ko i be senoo le kono, agriculture. Anduŋ Gambia diŋolu ɲaa be tiliŋ kaŋ jee la le, daamiŋ ye a loŋ ko i ka kodoo soto wo to, miŋ faŋo ye a loŋ ko wo le ka siyaa i ka miŋ soto tiya senoo to. Misaali fee, kasuu kuroo be moolu miŋ bulu, kasuwo. I ye kankaŋo soto, i ye kasuwolu ke jee. I ka kasuwo diŋo waafi le, i ye kasuwo kuloo waafi. Anduŋ kasu kulu waafoo saayiŋ a fele a keta feŋ ti Gambia miŋ ye a loŋ ko a semboo warata. Misaali fee fanaŋ, Gambia diŋolu. Ŋa Gambia diŋolu kumandi ko Gambia diŋolu ye taa ye invest Gambia. Because together we can salvage Gambia. Together, ntolu minnu ye a loŋ ko ŋa change ke, n se wo change taa le ŋa implement noo, wo le mu ka a londi. Faliŋo buka ke noo, faliŋo buka ke noo a faŋo ye, moolu le ka faliŋo ke. Moolu miŋ ka faliŋo ke, wo moolu le ka faliŋ, wo le ye a saabu i ka a fo faliŋo. Bari faliŋo is abstract. Niŋ moolu maŋ faliŋ, faliŋo faŋo buka faliŋ. Faliŋo ka faliŋ moolu le fee. So n ɲanta jeelu loŋ na le. Faliŋo mu ntolu le ti, ntolu le ɲanta faliŋ na. Haa. Because bii a be ɲaamiŋ, i ye moolu minnu ye a loŋ ko leemunoolu be i bulu. Bari hani a tara wo nteŋ faŋ, n se bo noo tubaabuduu jaŋ ne, diyaaŋ miŋ ye a loŋ ko ŋa domondiŋ soto. Ŋa taa Gambia, niŋ n taata Gambia, ŋa feeroo ke, ŋa juice factory ndiŋ ke jee, a maŋ koleyaa. A maŋ koleyaa moolu ye minnu ye a loŋ ko i ye sotoo ke. Anduŋ Gambia diŋolu be Gambia banta le minnu ye a loŋ ko i ye sotoo ke faŋ faŋ. Bari ali kana ali la sotoo ke palaasi sandaŋo ti. Ali ali la sotoo ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ali be a londi la, fuwaaroolu ye naa i ye munafaŋ jee. Bayiri ŋa a moyi seehoo la jaŋ ne, Alhaji Karamba. A ko miŋ be i bulu wo maŋ ke ite taa ti. I ye miŋ dii wo le mu i taa ti. Niŋ kodoo be ite bulu waatoo miŋ na i tanteŋ. Niŋ i ye a dii waatoo miŋ na, wo waatoo le a keta i taa ti, because wo waatoo le a keta baraka feŋ ti, i ye moo doo le seewondi, i ye moo doo le la baluwo londi, i ye moo doo le tanka koleyaa la, sako konkoo walla kuu doolu. So, ɲiŋ ne ye a saabu a kummaata baake, niŋ Gambia diŋolu ye taa, misaali fee, niŋ miŋ ye juice factory ndiŋ soto Brikama. I ye a jiibee luutatiyolu miŋ be ye a loŋ ko i be Dasilame, Marakisa, Bakary Sambuya, i ye naa niŋ wo la Peɲem, i ye taa wo la Busura, i ye taa wo la Dimbaya, i ye taa wo la Kaduŋ. Ɲiŋ duutewolu bee bi naa le, instead of duuta waatoo, Brikama ye ke dulaa ti daamiŋ ye a loŋ ko a buka jiibee noo duuta waatoo. Feŋ teŋ, duutoo be karoo bee la kaatu ko muŋ ne mu, storage facility ti jee, there is no market. Moolu ka muŋ ne ke, duuta jurumoo bee ye a sako juru. I ye a loŋ juru wo mu too le, niŋ foɲoo feeta naa ko war, i ka tara luŋo to juru be faariŋ karoo bee la. So wo juru, ite se miŋ ke noo, i domondiŋ taa, i ye wolu kuyaalandi, i ye a ke palaatoo kaŋ, i ye taa i waafi. I be wo waafiroo to, i be miŋ faŋo soto la jee, a te tambi la dalasi 200. I ye muru naŋ suwo kono. Bari niŋ ŋa factory soto, factory miŋ ye a loŋ ko a te ke la dammaa ko i ka n na ɲeelu dammaa le muta. Bari ŋa factory doolu soto daamiŋ ye a loŋ ko n be n na juru ɲolu samba la jee le. I ka taa, i ka n na juru saŋ i bulu. I ka muru, i ka juru taa, i ka a yelemandi, i ka a ke juice ti daamiŋ ye a loŋ ko juice diimaa. Because niŋ i naata wo jiibee, wo foloo foloo jaata kendeyaa be tara la jee le, because ɲiŋ chemicaloolu n ka minnu saŋ jaŋ, ɲiŋ gaasoo niŋ ɲiŋ joŋ fenkoolu te tara la wo kono. Wo be ke la pure orange, pure mango juice le ti. Bari i ka mango juice saŋ Gambia, i ka a fo i produce in Saudi Arabia. Saudi Arabia duuta juu te wo to. Ntolu yaa duuta juwolu be n bulu, i te baŋ na. So, ɲiŋ ne ye a saabu, ɲiŋ ne be ke la n niŋ mayor la kacaa ti, bayiri sooma niŋ Ala sonta, ŋa a fo na, ŋa a safee le n ko saama n niŋ Banjulunkoolu la candidateoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu mayor Ibrahima Jawo ti. Saama a bi naa jaŋ ne n be kacaa soto la. Muŋ ne ye a saabu ate lafita ka ke meeyoo ti Banjul? Muŋ ne ye a tinna ate ye a miira fo Banjulunkoolu se karte cika le ye a dii ate la? So, saama fanaŋ kacaa be diyaa la le, anduŋ niŋ Ala sonta m be meeyoo candidateolu bee, minnu be dulaa koteŋolu to, m be feeroo ke la le niŋ ŋa kacaa. Bayiri kacaa ate le ka laarandaa koto feŋo wulindi. So, n na MP-lu fanaŋ minnu ye a loŋ ko i be wo maafaŋo la jana, m be feeroo fanaŋ ke la le niŋ MP-lu fanaŋ ka kacaa. I la maafaŋolu la, komi ŋa ɲiŋ miŋ fo, duutoolu ka tiiɲaa, misaali fee ntolu, niŋ i naata Brikama, fo North loŋ baŋ, fo South loŋ baŋ. Kaatu Brikama tulaate wala. Bari minnu be wo maafaŋo la, n si a fo Brikama muumee bee, itolu be muŋ ne ke noo la, i niŋ investor, miŋ ye a loŋ ko wolu be ke la Gambian investor le ti. Gambianolu le bi naa, they invest on this juice factory. I ka duutoolu taa, i ka leemunoolu taa. Moolu bi jee minnu ye a loŋ ko banaana kuroolu le be wolu bulu. Niŋ banaana waatoo siita, i buka a loŋ i be i la banaanoo faŋ ke la ɲaamiŋ. I se wolu bee taa noo le, wo bi naa muŋ ne ke la, a be Gambia diŋolu encourage la le ka i la dulaalu tu. Hani a be ke la duuta juu kiliŋ, duuta juu fula ti. A be Gambia diŋolu encourage la le ka kasuwolu fii. A be Gambia diŋolu encourage la le ka duŋ senoo to. Because niŋ i ye miŋ sene doroŋ, i be a loŋ na le ko m be feŋ soto noo la jee le. Bari moo be senoo la sanji jelu jelu, a faamaa tara senoo le kaŋ. A mama tara senoo le kaŋ, a mama banta, a faamaa tuta jee, ate niŋ a faamaa ye senoo ke fo a faamaa banta. Ɲantambuŋ faŋ mu muŋ ɲantambuŋo ti, i maŋ a loŋ, saa wo saa i la buŋ ka suleŋ. I ye a miira wo dindiŋo be laa noo la senoo la le koteŋ. Because wo le ye a saabu niŋ i loota misaali fee, ntolu ko kuumaa doolu, niŋ i ko n ye ko kunkoo te, n ka a fo i ye hayi. Wo le nte mama faa, nte mama ye senoo ke le fo a faata. N faamaa naata wo ye senoo ke. So i lafita nte ŋa muruŋ kunkoo to, m be wuleŋ ke far, m maŋ taa muruŋ na jee. So bari, niŋ n taata kunkoo to ŋa a je ko, ok, n taata kunkoo to ŋa senoo ke le. Bari, teretoo waatoo siita, n taata paasuwaa dulaa, ye n na tiyoo paasi, walla whatsoever ŋa miŋ fii, n taata maketoo to. Ŋa a dii waatoo miŋ na, ŋa kodoo soto wo waatoo la. Kodoo miŋ ye a loŋ ko a jarita le. I ye a loŋ wo jaaroo moo te nte saabaa la kunkoo to. Because m be a loŋ na ko ɲiŋ ne bi jee. So, ɲiŋ ne ye a saabu jeelu beteyaata, bari hani wo nteŋ faŋ poultry, you know, Gambia diŋo lafita suusee la. A jiibee n ka suuseelu miŋ domo n na Gambia marseelu to, m maŋ a loŋ i bota daamiŋ. Bari nte be nuŋ rajoo to le, moo doo ye call ke, a ye korosiroo ke wo siiseelu la. Nte faŋo naata bula wo siisee nooma, ŋa a korosi through my investigation. M maŋ a loŋ moo jelu le ye siisee korosi, alitelu minnu ye a loŋ ko ali ka chicken legs olu saŋ Gambia. Ali ye i korosi le baŋ? Siisee bulubaa siŋo te jee, siisee siŋo miŋ bee ka waafi Gambia, a bee mu maraa siŋo le ti. Niŋ ali maŋ laa, saama ali a saŋ, ali ye a fo n ye, bulubaa siŋo saŋ jee. Biriŋ nte ka bo jee, siisee siŋolu miŋ bee ka waafi jee, bee mu left foot le ti, there is no right foot, miŋ ye a loŋ ko i ka a waafi. So ntelu ŋa a muŋ siŋ noo, siisee siŋo doolu bi jee, niŋ i ye jee fele, landa farisoo loŋ sa, you know, kabuŋ kajawo. So ntolu faŋo maŋ a loŋ fo i ka kunubaalu le faa ne, i ka wolu le suboo taa, i ka a dindi, i ka a fo n ye chickenolu, ntelu maŋ wo loŋ. Bari i ye siisee, i ka siisee, i la musoo ka taa marisee to, a ka siisee wutoo saŋ Faati. Niŋ a ye siisee wutoo saŋ, i fele kabuŋ kajaŋ, kabuŋ kaleyawo. Niŋ i ye wolu fayi duuraŋ kono doroŋ, i ka a je duuraŋ bee ka ke tuloo ti. Wo ka diyaa i la keelu ye de, i la keelu. M maŋ i too fo la. So, i be wolu fanaŋ je la, you know? So, ɲinnu mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko, wo se Adama Barrow maakoyi noo le. Bayiri Adama Barrow ye a la planoo fo le. Wo le mu a be katakuwolu miŋ bee la, ka sotofeŋo soto noo moolu bulu, minnu ye a loŋ ko a be wolu le bulu, anduŋ wolu le mu Gambia la kafuɲoolu ti, partners olu ti, kabiriŋ regional partners fo international partners. Anduŋ i be a je la fanaŋ a ko niŋ Senegal, kaatu ko ŋa a loŋ ne, ntolu niŋ Senegal, ntolu loŋ farafuloolu ti. Farafuloolu minnu ye a loŋ ko i be ɲoo bala, wolu le jiyo ka soo ɲoo kaŋ. Bii ntolu maŋ afford puru n niŋ Senegal ye problème soto. Senegal fanaŋ te a afford la puru a niŋ ntolu ye problème soto. Bayiri Senegal le warata Gambia ti, ye Gambia murumuru ye a beŋ. Bari ye Gambia murumuru ye a beŋ ɲaamiŋ doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ Gambia maamanta, a be Senegal toora la. Kaatu ko muŋ ne, ali ŋa a jiibee de n kuŋo. N kuŋolu. Niŋ misaali fee, Waatoo miŋ ye a loŋ ko i ɲiŋo miŋ be i daa kono, ɲiŋ diŋ, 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 ɲiŋ kesendiŋ. Niŋ a ye i dimi waatoo miŋ na, dimi be dimi to. Paracétamol buka a sumuyandi noo, codeine buka a sumuyandi noo, all painkillers, i ka painkiller miŋ ne fo labaŋo la i lafi diisii la. Bari wo buka wo ɲiŋ dimoo sumuyandi noo. A ka ke i fee le fo i lafi ka i faŋ kuŋo tayi, fenteŋ ɲiŋo ka dimi ɲaamiŋ. So, ɲiŋ ne ye a saabu, Senegal niŋ Gambia keta wo le ɲaama. Senegal boppa la Gambia, i ka a fo ɲaadii le, laamiŋ. Ntelu le mu neŋo ti. Neŋo be kuŋo kono. So, n nene ŋa a fo jaŋ niŋ ko, niŋ i naata Senegal niŋ Gambia jiibee, Senegal is colonized by the French. Gambia is colonized by the English, part of the Commonwealth. Senegal is part of the Francophonie. So, but niŋ i ye Senegal jiibee, n si a describe noo wo le ɲaama, Senegal is a French desert and Gambia is a British dead snake. Kaatu ko France keta ɲaa wo ɲaa, i maŋ Senegal tu jee de. Bii Africa, you have two powers in West Africa. Wo two powers in West Africa, wo le mu Nigeria ti and Senegal. I la master wo le mu France ti, France maŋ a la francophone tu jee. Ɲiŋ ne ye a saabu i be kuu wo kuu to a be i fee jee. Fo ŋa ɲoo ɲininkaa le. Muŋ ne ye a saabu kabiriŋ i ye ɲiŋ President Barrow laa Gambia, a namina toloo la ka ke president ti, i ye a samba directly Mali, pour a ye taa France Africa Summit ɲiŋ attend? Bii hani a ye a tara Gambia maŋ tara francophone kono. Because of the strategic nature of the two sisterly country. Ntelu Senegal niŋ Gambia be ɲaamiŋ. France lafita kuu wo kuu ke la Senegal, niŋ Gambia maŋ stable, France la wo hami kuwolu te ke noo la. Ɲiŋ ne ye a saabu, Gambia la threat is Senegalese threat. So bari cross border business, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, wo le ye Jawara la mansakundaa faŋo boost. Because wo waatoo niŋ i naata a jiibee, fenke, a keta ɲaadii le, Gambia keta carrefour ti. Carrefour wo le mu gaaraasoo ti. Gambia keta gaaraasoo ti, daamiŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ bankoolu miŋ be West Africa, including Senegal. Senegal has a seaport, biggest seaport. But niŋ i naata a jiibee the southern Senegal, aniŋ niŋ i naata a jiibee fanaŋ Guinea Bissau, Gambia la seaport, wo le mu wolu la carrefour ti. Kaatu ko feŋolu ka naa niŋ jee le. Niŋ feŋolu naata jee, i ye i juruma jee. N ka a je le foloo to waati wo waati, moto baa le be sarisee la, i bi taa. Land Rover be sarisee la, i bi taa. Ɲinnu bee ka taa muntoo le? I bee ka taa Casamance le, i bee ka taa Guinée Bissau le. Foloo to ali ka moto baalu je le, i tara randiŋ ɲoo nooma, miŋ siyaata hani moto baa 10 ti. I ye bagaasoolu le sarisee marsandiisoolu to, i bi taa la Guinée Bissau. Bari biriŋ ɲiŋ keeɲantaŋo naata, n ko, banku kantalaa te ke noo la mansa ti. A buka possible. Laalo Keebaa ye ɲiŋ fo a la denkiloo doo le kono de. A ko banku kantalaa niŋ mansa maŋ ke kiliŋo ti. Banku kantalaa niŋ a bota a la banku kantoo la, a ye mansa la sinfaa taa, a ye mansa nakari fo a siita mansa la wo dulaa to, a buka ke noo mansoo ti, because ate mu mansa kantalaa le ti. Ɲiŋ ne ye a saabu Yaya Jammeh naata a ye n na kuwolu bee tiɲaa. Wo jiibee feŋolu minnu ye a loŋ ko i ka saŋ nuŋ Gambia, i ka taa Guinée Bissau. Wo waatoo la, Gambia diŋolu, n be Jawara la waatoo la de. Gambia diŋolu tooɲaa, sotoo maŋ tara keeriŋ, komiŋ ko bii sotoo be ɲaamiŋ. Bari ntolu maŋ bataa. Gambia diŋo ye a je waatoo wo waatoo, Gambia diŋo faŋ, niŋ i ye a je n taamata, Gambia diŋo niŋ i ye a je a bota Gambia a taamata, a loŋ ko a taata Germany le, a taata Sweden, a taata Spain. I ka ɲinnu le moyi. Bari Gambia diŋo buka bo Gambia, a ko a ka taa Mozambique le. Gambia diŋo buka bo Gambia, a ko a ka taa Ghana le. Gambia diŋo buka bo Gambia, a ko a ka taa Agadez le. Gambia diŋo buka bo Gambia, a ko a ka taa Libya le. Gambia diŋo buka bo Gambia, a ko a ka taa muntoo le, a ka taa Central Africa Republic. Bii, nte ŋa wo loŋ ɲaadii le, ɲiŋ miŋ be keeriŋ? Gambia diŋo be dulaa bee le to. Muŋ ne ye i bondi i yaa? A maŋ ke ko busoo le ye moo bee bondi i yaa de. Moo niŋ konkoo buka sii noo. Anduŋ dookuntaŋyaa mu konkoo le ti. Ɲiŋ ne ye a saabu, sotoo keta ɲaa wo ɲaa, moolu bi jee minnu ye a loŋ ko dookuntaŋyaa ye a saabu le, i ka tara siiriŋ i la buŋolu kono, konkoo ka lafi le i faa la jee. Yes, konkoo ka lafi le i faa la buŋ kono. So, ɲiŋ ne ye a saabu, a be kummaayaa la, n bee ŋa wo loŋ, bari niŋ i ye kunuŋ loŋ, i ka bii appreciate noo le. Bari niŋ i maŋ kunuŋ loŋ, ite ka kuwolu je le ko bii, they are big bang theories. Miŋ m be a je la wo le ɲaama. Anduŋ komi ŋa a fo ɲaamiŋ, banku dookuwo maŋ ke koddaa dookuwo ti. So, senoo, ali ŋa a muta kendeke, senoo a maŋ koleyaa. Saayiŋ, n ko investoolu ye taa, bari m be miŋ fanaŋ fo la, wo lemu ɲiŋ ti ko, n na mansakundaa, komi President Barrow ye a fo ɲaamiŋ, Barrow la dookuudaalu ɲanta a maakoyi la le. Let them be open up to investors, especially Gambian investors. Gambian investor ka bo jaŋ ne i taa Gambia. I buka ɲiŋ moolu je noo, a koleyaata baake. Anduŋ investor bee te Barrow je la noo. A maŋ ke Barrow la dookuwo ti puru investor ka taa Barrow yaa. Bari niŋ investor naata, itolu le ye a loŋ i lafita investment ke la which sector. So i ɲanta taa la wo sector le to. Niŋ i taata wo sector to, n na moolu miŋ bi jee, i ɲanta miŋ je la wo lemu ko, ɲiŋ mu bankoo la nafaa le ti. Bari niŋ moo naata, niŋ i niŋ a maŋ sii, i niŋ a ye kacaa, i te a loŋ na miŋ be a bulu. Bari saayiŋ muŋ ne be keriŋ, i si i bali i niŋ ite ɲoo je la. Niŋ i bota jee domondiŋ, moo ye naa ye lobbying ke, bari ɲiŋ temboo to, Gambia fo ŋa n hakkiloo tu. Lobby centre le yeleta dulaalu to taariŋ. Lobby centre. Moolu bi jee minnu ye a loŋ ko i be struggle kono nuŋ ne, i be siiriŋ America. I ye centre yele, lobby centre, itolu le be dookuwo ɲini la moolu ye, i la moo doolu be Gambia. Itelu le be dookuwo ɲini la Adama Barrow yaa. N na moo doolu fanaŋ bi jee le minnu ye a loŋ ko a mulu nobu de, ali ali hakkiloo tu. Moo doolu bi jee le minnu ye a loŋ ko i niŋ ntolu faŋo be ɲoo kaŋ. Niŋ n ko we, ko we. N maŋ taa parti too fo la de. Bari partiilu minnu ye a loŋ ko wolu le nakita Adama Barrow la, Sulu Saajii maa le bota wolu le kono, i naata i ye faŋ ke i fansu lobbyistolu ti. N ko ali ye ko Gambia, niŋ miŋ ko i be i la kuŋ kiliŋ nafaa le taa la fo wo ye a saabu i loota jamaa la nafaa kaŋ, Ala be i tenkereŋ na le, i te taa la daa wo daa de. N ko moolu ye kuluhuwa kuɲaa 100, i ye a muta arijuma wo arijuma, i ye a muta moolu kaŋ, moolu minnu ye a loŋ ko Sulu Saajii maŋ a loŋ. I dunta mansakundaa kono le, bari i niŋ ŋaniyo miŋ dunta mansakundaa kono, wo maŋ ke jamaa la nafaa ti. Moo wo moo ye a loŋ ko a niŋ jamaa la nafaa dunta jee, Ala be wolu le tanka la, Ala be wolu le malandi la, anduŋ Ala be wolu le faasaa la. So, Ala wo Maarii, Ala ye m bee bula faasaa joŋo le kono. Haa, jee le kummaata baake. Niŋ i naata i be fanaŋ karaŋo, jee kummaata le karaŋo. Anduŋ Adama Barrow, ɲiŋ temboo to, ŋa a loŋ ko a ye minister miŋ taa, miŋ keta Claudia Cole ti, aniŋ minister doo ɲiŋ, Mister Joof. Ŋa a loŋ ne ko Claudia Cole niŋ Fat Lamin Faye teema baa niŋ balaŋo loŋ. Fat Lamin Faye loŋ Claudia Cole la boss ti nuŋ. Bari Fat Lamin Faye wo ndeysaan, i ye a loŋ ate wo kay, a ka tara office kono le, ate la dookuwo, ate loŋ Minister of Pimp, the chief pimp of Yaya Jammeh government. The chief pimp. Ate le ka a jiibee Yaya Jammeh be scholarship dii la jumaalu la. Sunkutu siifaa ɲaadii loŋ, bayiri Yaya Jammeh mu kalabantee le ti, a ka a fo a ye i la netaaloolu samba ne ɲaŋ. A si a fo a ye koyimaalu. I ko Yaya Jammeh ka a la jikita musu fiŋo la le. So, musu koyoo doroŋ. Hey, ɲiŋ ne mu a faŋ kesoo loŋ. Ŋa a miira a soŋ miŋ mu musu fiŋo le ti. So, a ko a ka a la jikita musu fiŋo la le. So, ate musu koyoo doroŋ. So, Fat Lamin Faye le ka netaaloolu taa, ka sunkutundiŋolu netaaloolu taa, a ye jumaa le loo kuuta, jumaa le ɲaakuloo warata, jumaa le daatuloo warata. I ka wo quality bee le jiibee de. Wo le ye a tinna Aliou ko wo luŋ a depend le your ideal woman. Bari Yaya Jammeh la ideal woman, i daatuloo be walla le, i ɲaakuloo ye wara. Hey. No, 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 no. I ye a loŋ faŋ ɲiŋ na kafutaani baa duŋo. Feŋ te ɲiŋ hafitaanoo koto fo tuluŋo. Tuluŋo doroŋ, wo le be faariŋ ɲiŋ hafitaanoo koto. So, Fat Lamin Faye, muŋ na, n ko ali m maakoyi ŋa Fat Lamin Faye ɲini. Fati, operation. Hey, billahi wala. No, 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 no. Niŋ n miira Fat Lamin Faye ɲolu la kuwo la. No, no, no. Gambia le diyaata, Gambia moo ne. Wo le mu Fati, wo le mu a la ID woman ti. Ko Gambia moo ne. Pa Lamin Faye, wala, Yaya Mano, fane wo loota ko, ɲiŋ ne ye a saabu, ɲiŋ ko n be scholarship dii le la, n ka a fo le i la nataaloolu first ki n ye naŋ. Passport size picture first, you know, followed by full picture. So, no, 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 Yaya mu kalabante le. N ko, Yaya niŋ Mama Kande. Ala la hakkiloo. Woy, ay, woy. Hey, Gambia, Gambia, Gambia. So, ŋa a je ko Yaya ye Claudia Cole taa, anduŋ Claudia Cole, ŋa a ye kacaa soto le, moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a ye vision ne soto. Moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a ye integrity soto. Wo le mu a ye maana soto, a ye horomoo soto, a ye buuɲaa soto. Moo loŋ miŋ ye a loŋ ko fanaŋ, a la sumandiroolu to, n jikita ko, karaŋo bundaa bi taa nuŋ ɲaato le, because ate, a ye a dati dulaa jaŋ ne, a maŋ ke ko doroŋ Yaya Jammeh ye a je doroŋ, a ye a je ko ɲiŋ de, ɲiŋ a si ke noo n na pimp ti la taa, no. Claudia Cole ye problème jamaa le soto wo dulaa to, i be a naji le, i be kuwolu ke la. Bari, karaŋo la bundaa jee kummaata le, anduŋ ŋa a loŋ de, Barrow ye ɲiŋ ne fo ko, karaŋo be dati la daamiŋ foloo foloo, wo le mu, militeeroolu faŋo be karaŋ bundaa yele le daamiŋ ye a loŋ ko i be londoo kutoolu soto la, londoo kutoolu minnu ye a loŋ ko militeeriyaa ye wo le ɲininkaa. Kabiriŋ jooraŋolu la karoo la baŋ fo ka taa fo dadaaroolu la karoo la ka Gambia deemaa ɲaa wo ɲaa ɲaama. So Barrow a ye Gambia bondi military state to le, a ye Gambia bondi police state to. Ɲiŋ ne ye a saabu poliisoolu minnu ye a loŋ ko ali ye ali la checkpointoolu fandi siloo kaŋ, ali be a la last minuteolu la ka kodoo taa moolu bulu. Because m maŋ lafi poliisoolu faŋ ka ali je siyaariŋ siloo kaŋ. I ye a understand? Gambia be ke la lawful country le ti. Wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye kuu ke, kuwo miŋ ye a loŋ ko i maŋ a ke kuu, luwaa te soŋ na a ye i bula i ye tara moolu kono tiɲaaroo la. Gambia dooyaata ntolu maŋ siyaa. N ka muŋ ne fo, n ko 2 million. Nte be ɲiŋ saatee miŋ to, a niŋ a daadoolu te teŋ, wo siyaata, wo moo siyaata Gambia ti. So, Gambia muumee maŋ siyaa from Kartong to Koina. Bari i ka a fo le 2 million, moo jelu le fintita naŋ Gambia ɲiŋ temboo to miŋ ti jee? Moo jelu le ye a loŋ ko ɲiŋ temboo, kabiriŋ i ko wo 2 million waatoo la, wolu faŋo taata le, wolu te keeriŋ? I ye a je. So, wo le ye a saabu, you know, a be kummaa la baake, militeeroolu ye karaŋo ke. Bari fanaŋ, Barrow ye a tandi ko karambuŋolu to a be a ɲaa tiliŋ na jee baake. Wo le mu ɲiŋ ti ko curriculumoo faŋo i be a faliŋ na. So curriculumoo i be miŋ ke la jee, wo le mu siloo ti i ka moolu karandi miŋ na karambuŋolu to, i ka dindiŋolu karandi siloo miŋ na karambuŋo to. Wo siloolu be faliŋ na le. Bari Yaya Jammeh ye n na curriculumoo bee muta le, a bee indoctrinate, a ye n na curriculumoo bee muta le. A niŋ a la ɲiŋ kumandiŋ jelelaalu ye a bee taa, ye a bee tiɲaa. So, wo le ye a saabu jee kummaata baake n na karaŋo la fannaa la. Anduŋ, wo ɲanta kummaa la le, bayiri niŋ i naata a jiibee, dindiŋolu wolu le mu saama alifaalu ti. So, dindiŋolu niŋ wolu karanta doroŋ, saama n na alifaalu ka taaɲaa soto le. Bari i be karaŋ na muŋ ne la, wo le mu i be londoo kutoolu karaŋ na, bari i be muluŋ na fanaŋ, i be daajikoolu karaŋ na. Ɲiŋ fanaŋ ye koyi itolu la, ko itolu bota Gambia le, i taata daa wo daa, i si proud ka ke Gambianoolu ti. Anduŋ ɲiŋ ne ɲanta karannaa bee la. Karannaa miŋ ye a loŋ ko i la karaŋo ye i proudindi fo i ye bo Gambia to, ite la karaŋo maŋ ke karaŋo ti, bari i la wo karaŋo ye i jaahiliyandi le. Kaatu ko moo Gambia diŋo maŋ dulaa soto miŋ tambita Gambia. Anduŋ i ye dulaa miŋ soto miŋ mu i taa ti, i ɲanta wo le dadaa la. Diina, i ko ite ka wandi taa le dadaa. Niŋ i ye wandi maakoyi, a ye a taa dadaa. Niŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i be a maakoyi la, a la wo baadiŋo ti jee. Niŋ luŋo miŋ na a la wo baadiŋo naata, niŋ i maŋ i hakiloo tu, i ye a maakoyi ka buŋo miŋ loo, ite ka i laa jimbaŋo le to, kaatu a baadiŋo, ate wo tu la looriŋ jimbaŋo to samaa kono. So, n ɲanta ɲiŋ ne loŋ na. So, wo le ye a saabu, Adama Barrow la jee, n te jamfa la jee, bayiri ŋa a bee le fo, so taata wo to karaŋo la fannaa la. Anduŋ fanaŋ, ŋa a je ko karaŋo niŋ senoo be ɲoo bala le. Kaatu ko Gambia te ke noo la free education ti, wo kodoo te n bulu, wo fankoo te n bulu. Fo waatoo doolu la school feesoolu ye joo. Haa, bari feeroo fanaŋ si ke noo le moolu ye muru wuloolu kono. Niŋ n ko ŋa muru wuloolu kono, a maŋ ke Yaya Jammeh la wuloo ti. Bari n faŋolu la wuloolu, daamiŋ ye a loŋ ko n be senoolu le ke la, komi ŋa kuwolu miŋ fo, ɲiŋ kamma la n si school feesoo joo soto. Bayiri niŋ ite be siiriŋ i ye i buloo laa ɲoo kaŋ, i be siiriŋ buŋ kono. Niŋ moolu ye i kumandi Gambia, i ko, ah, boy, deka bi defaŋ meeti, man. Deka bi defaŋ meeti, yow, yaa ngi tëdd, you know, from morning to evening. You think that the angel will bring you food, the angel will bring you money, the angel will give you scratch card, the angel will give you everything. No, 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 no. You are fooling yourself. You got to get up and do something, you know. Gambianoolu ɲanta, moolu minnu ye a loŋ ko n be laariŋ. Niŋ i ye a moyi Gambia, moolu be Gambia, Gambia falinta le. Bii niŋ i ye moolu ɲininkaa, i ka a fo i ye le ko Gambia is nice. N ka moolu je le, videolu to aniŋ kuu koteŋolu to. Bari, you know, most of the time, pessimist people are the people minnu ye a loŋ ko i buka feŋ waa, kaatu feŋ buka i ɲaabo. Walla jaloo ye a fo jaŋ ne de, i maŋ lafi ka feŋ waa, i lafita ka a bee soto. Ite waati wo waati ite be a fo la deka bi neexul de, deka bi. Deka bi easywut. So wo le ye a saabu jee fanaŋ kummaayaata puru ŋa jeelu jiibee kendeke. So, ŋa jeelu baŋ ne saayiŋ, bayiri n ko agriculture, health. Ok, jaata kendeyaa bundaa fanaŋ, niŋ i naata a jiibee, jaata kendeyaa mu dulaa ti daamiŋ ye a loŋ ko jee a silanɲaa warata baake. Because bankoo la ɲaatotaa be kuu saba le bulu. Foloo foloo, jaata kendeyaa le ɲanta soto la, niŋ i ye a moyi i be senoo ke la noo ka taa karambuŋo to. Niŋ jaatoo maŋ kendeyaa karambuŋ, i la dindiŋolu niŋ jaatoo maŋ kendeyaa luŋo miŋ na, i buka taa karambuŋo to. Niŋ jaatoolu maŋ kendeyaa, niŋ luŋo miŋ na jaatoolu maŋ kendeyaa, wo luŋ hani i ka a fo ɲaadii le, hani, i ko ɲaadii, a fele ɲina la ɲiŋ saatee la. Senelaa jatoolu be saatee jumaa to Gambia, ali a fo n ye baŋ. Wulli loŋ de, wulli. Wulli, senelaa, daamiŋ ye a loŋ ko timpoolu be wolu to. Wulli, saatee kiliŋ ne bi jee de, timpoolu be wo to, bari i ko hani, m maŋ a loŋ hani, a fele maalaŋ fenke. Hani maalaŋ bantundiŋ. I ko hani maalaŋ bantundiŋ, senoo diyaata a ye ɲaa wo ɲaa, niŋ turubaadu be turubaadu to, niŋ wo ye a findi, maalaŋ bantundiŋ ka a fo le bii wo ka ali ŋa bii tu jee fo saama. Haa. So, niŋ jaatoo fanaŋ maŋ kendeyaa fanaŋ, maalaŋ bantundiŋ ka lafi taa la le ɲaa wo ɲaa kunkoo to, bari a buka taa noo kaatu ko jaatoo maŋ kendeyaa. So, ɲiŋ ne ye a saabu jaata kendeyaa kummaata baake. Anduŋ m be ɲiŋ temboo miŋ to, n na hospital system o, n na health system o crumble ta le. Baadiŋolu, wolu naalu ye airport o le fo jaŋ. Bari Barrow ye vision o miŋ soto jaata kendeyaa la, ate a vision o te taama noo la, a te tariyaa noo la, niŋ ye a tara ntolu miŋ be jaata kendeyaa bundaa to maŋ a muta a fee. Anduŋ ali ye a moyi le, n niŋ moo Lamin Samate fanaŋ na interview, ali ye a moyi le. Miŋ ka ke Banjul lopitaanoo to. Anduŋ Banjul lopitaani dammaa le fota. Bayiri ate be Banjul lopitaani, ate loŋ chief medical officer ti. Bari waatoo niŋ a be interview ke la, a tara wo mu fresh appointment ne ti. A maŋ ɲiŋ lopitaanoolu bee kalaŋo loŋ. Bari Banjul dammaa dammaa miŋ ka ke misaali fee, ali ye a moyi le ate faŋo daa kono. Saasaatoolu i ka booroo miŋ, i ka domoroo miŋ naati i ye naŋ puru ka ruyoo dada i ye somondaa. Bayiri wo lopitaani ruyoo faŋo saasaatoo koroo le ka wo miŋ. Bayiri moo bee ye a ɲaa wo ɲaa, i be monoo le miŋ na, at least monoo miŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ. Bari ɲiŋ ruyi jamaalu ye wo taa i ye feŋ ke ali naŋ. Moolu ka muru i ka wolu suuɲaa i ka a samba i la dimbaayaalu ye. So i ye a miira konkoo te Gambia. Because muŋ ne mu, itolu be dookuwo la le i ka i joo. Bari i ka i joo miŋ na, i la kodoo maŋ a sii i ye puru i ye daasaamoo provide i la family moolu ye. Kaatu ko muŋ ne mu, suusuwolu be laariŋ jana, tekoolu be laariŋ jana. I ka a fo ɲaadii le, njogonaloolu be laariŋ jana maa faŋo la. Moo bee keta diriyankee ti. Anduŋ diriyankee wo diriyankee fanaŋ ye a kuŋo sembendi moo doo le bala ka a dii miŋ na. Ɲiŋ ne ye a saabu musoolu minnu ye a loŋ ko i be hoso. Bari niŋ i ye a je ŋa diriyankeelu fo, musoo le siyaata dookuulaa ti lopitaanoo kono ka tambi kee la. Because noosoo dammaa dammaa, musoo miŋ bi jee wo kee ti jee. Bari a maŋ ke ko musoo doroŋ ne ka a suuɲaa, noosi keelu fanaŋ ka a suuɲaa le. Kaatu ko muŋ ne mu, itolu fanaŋ ka domondiŋo miŋ soto. Niŋ musoo be i bulu, i be a talaa la teema le, doo ye taa musoo yaa, doo ye taa ɲiŋ doo yaa. A ka koleyaa baake le. Banjul lopitaani. Wallahi, niŋ luwo miŋ na n dunta jee, ate le faŋo be jaakali la. Kuwo miŋ bee ka ke wo lopitaanoo to, a jaakaloo warata. Anduŋ ɲiŋ lopitaani doolu bee be wo le ɲaama. Moolu, ɲiŋ ne ye a saabu, ŋa Gambiya diŋolu kumandi, waati le tambita, n na miŋ be keeriŋ, m maŋ a loŋ fo, bari miŋ be keeriŋ ka naa tili wo tili. A ka ke ŋa kumoo doolu fo, moolu ka ɲina wolu la. Bari, Barrow la naa waati foloo, ŋa muŋ ne fo, n ko ntolu Gambiya diŋolu, n na ɲiŋ WhatsApp groupoolu, n na ɲiŋ Facebook groupoolu, ɲiŋ ɲanta maakoyi la le. A maŋ ke ko misaali fee, segregation or whatsoever. Bari moolu minnu ye a loŋ ko i bota tundu kiliŋolu to, ŋa a je le WhatsApp groupoolu londi puru i la saatee la nafaa. So, ŋa ɲiŋ ne fo, i be a je la ko niŋ wolu bi jee, i se mansakundaa maakoyi noo le. Ntolu be a ke kaŋ ne Brikama, Brikama Society in Europe. Whereby, ŋa a je ko, ok, Brikama niŋ moolu saasaata, wo moolu miŋ ka saasaa, niŋ a maŋ ke m baamaa ti, a maŋ ke ɲiŋ doŋ baamaa ti, a se ke noo ɲiŋ doŋ faamaa ti le. Walla a faamaa kafuɲoomaa, walla a doomaa, walla a doomaa teeri. Bari moo wo moo taata wo lopitaanoo to, ɲinnu bee be Brikama la vicinity to, m bee baadiŋ kiliŋ. So bari maŋ central government, i ɲanta Brikama lopitaanoo jiibee la, i ɲanta Jarra Soma lopitaanoo jiibee la, i ɲanta Buyamu lopitaanoo jiibee la, i ɲanta Sibanor lopitaanoo jiibee la, i ɲanta Farafeɲe lopitaanoo jiibee la, Serekunda ɲolu to, Bakaw ɲolu to, Dinkiraa kotoŋolu to, fo bankoo bee bee. I ye a miira n na lopitaanoo suulata miŋ na 100%, mansakundaa be wo dii noo la i la le baŋ? Kaatu ko mansakundaa ka domandiŋo miŋ soto, a be wo le talaa la aniŋ ɲiŋ lopitaani doolu teema. Anduŋ ɲiŋ Brikama lopitaanoo, niŋ i ye a jiibee, ate keta referral le ti kaŋ. Kaatu ko muŋ noŋ, ɲiŋ lopitaani diŋolu, community health centre minnu ye a loŋ ko i bee be looriŋ dendeŋo la, ɲinnu bee la saasaatoolu ka naa Brikama le. Brikama loŋ first point of landing ti fo moolu minnu ye a loŋ ko i saasaata. So niŋ wolu naata jee, waatoo doo la a ka kaakuyaa baake, i ka moo fula deli laaraŋ kiliŋo la. I ka a munta ntolu Gambia, Sir Dawda Kairaba Jawara maŋ ntolu le mara sanji 30. A ye ɲaalu yelendi, n too bota Gambia muumee bee kono. I taata daa wo daa, niŋ i ko i mu Gambiyanoolu ti, minnu ye a loŋ ko i ye i jiyaa, i se i muta bulu fuloo la, i ye i faŋ majiima. Fenteŋ a ye katakuwolu miŋ ke Gambia. Bari ɲiŋ moo naata, a ye wo katakuwolu bee le taa, a ye birikoolu taa, a ye i bee koloŋ. Bii lopitaanoolu to, moo fula ka i laa laaraŋ kaŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu moolu la dindiŋolu ka faliŋ. Dindiŋo ye, musoo doo taata lopitaanoo to, a wuluuta. A ye dindiŋo doo samba family to, wo maŋ ke a diŋo ti, kaatu ko ate ye diŋo miŋ wuluu, yeloolu i falinta le. So ɲiŋ be m batandi la siliŋ soomoo de. I be Kunjaara family samba la Kunsumuyaa family. I be ɲiŋ family doo bondi la, i be a samba la ɲiŋ family doo to. Ɲiŋ ne ye a saabu waatoo doo la a ka koleyaa baake, you know, dimbaayaa ka koleyaa baake. Because dindiŋ fula ye wolu deli laaraŋo la, deenaanoolu wuluuta waatoo miŋ na, i wo deenaani merendiŋo ye i deli laaraŋo la. Noosoolu be i cakutuŋ cakutuŋ. Anduŋ n ka kuu je ntolu la lopitaanoo to, fo n saafu. Kaatu a ye n miira le. Sako leeboo ka ke daamiŋ. Moolu se n ɲininkaa, Pa Modou, muŋ ne sii leeboo? Haa, keelu ka taa leeboo le ko. Fo keelu buka taa leeboo? Keelu ka taa leeboo. Leeboo be daamiŋ, a maŋ ke Brikama lopitaanoo. Bari Gambia bee lopitaanoo, ntolu la noosoolu, tooɲaa tooɲaa, a fele n murunta naŋ Commonwealth. So n na noosoolu ɲanta feeroo ke la le, proper training soto. Bari hani i ye wo proper training soto, i ɲanta ɲiŋ loŋ na le ko i la dookuwo mu muŋ ne ti, wo loŋ maakoyiroo ti. I ye musoo tu jee a be wuru la. Ite be siiriŋ, i be i la kacaa la ko kuu te keeriŋ. Niŋ a maŋ ite je le, i ka a ye ko fo biriŋ i bi taa jee nte le ye i dandaŋ. I be a mooku la, a be wuru la. A tara ite le ɲanta ka taa ka a maakoyi. I ka ite joo wo le la, ite la joo nafaa le. So, ɲinnu bee be keeriŋ. Bayiri n ko miŋ be keeriŋ, n ka wo le fo. Ɲinnu bee be keeriŋ ne. Anduŋ moolu be n seedeyaa la ɲiŋ na le, a keta moolu miŋ. It's a serious problem, a keta moolu miŋ. Haa. So, i be a je la ko, i be darapoolu suuɲaa la, i be feŋolu suuɲaa la lopitaanoo to. I be lopitaanoo la fenkoolu. I maŋ a je i ka ɲiŋ baraadandiŋ muluŋo miŋ dii saasaatoolu la puru i ka daajiyo tupu a kono. I ka wo faŋo suuɲaa armiɲoŋo la, i ka naa a waafi. Ɲiŋ ne be keeriŋ. So, ɲiŋ ne ye a saabu n ɲanta Adama Barrow maakoyi la ka jaatakendeyaa londi, bankoo la taaɲaatoo be jaatakendeyaa le kaŋ. Niŋ n maŋ jaatakendeyaa londi, n na taaɲaa to ŋa n foɲo kaatu ko muŋ ne mu, bankoo bee be ke la ɲooku-ɲooku moo le ti. Ɲiŋ ne ye a saabu bii, niŋ moo saasaata, saasandiŋ i ko, n ka taa medical report le ɲini, puru ka a samba Senegal. Niŋ i taata Senegal, wuli 10 joo kumaasita, wuli 20 joo naata, wuli 50 joo naata, waatoo doolu fo wuli 100. Gambiya diŋo bee keta sadaa daanilaa ti. Gambiya diŋo bee bi taa Facebook. Gambiya diŋo bee bi taa website o. Gambiya diŋo bee bi taa GRTS. Gambiya diŋo bee bi taa newspaper bala. Ali m maakoyi kodoo la. Kaatu ko, n na baadiŋ kaari, wo le saasaata, m maŋ a jaara noo jaŋ, n ɲanta a samba la Dakar. M maŋ a jaara noo jaŋ, n ɲanta a samba la Dakar le. Gambiya, n na dokitaroolu de. N na dokitaroolu de. Niŋ dokitaroolu sotota fo ka baŋ, n na lopitaanoolu i nafaa le. Bayiri i ka taa lopitaanoo to, paracetamol miŋ faŋ mu paracetamol ti, waatoo doolu i buka a fo la. Ŋa medical chief officer moyi jaŋ ne. A ko booroo i ka a saŋ ne year kono twice. Bari waatoo doolu niŋ i ye sandiri foloolu ke, wolu domondiŋ tuta jee, i buka soŋ ka fulanjaŋo ke, i be i bala fo the following year, janniŋ i be doo saŋ na, a ka a tara ɲiŋ doo faŋo banta. Ite ko ite ka bankoo le samba. So ɲiŋ ne ye a saabu, Adama Barrow ye moo wo moo ke ɲiŋ dulaa to, i ye job description le dii i la, muŋ ne mu i la dookuwo ti. And ite la wo job description became natural to you, because ite ye a loŋ ne Gambia diŋolu be muŋ bataa la kono. Ɲiŋ ne ye a saabu m maŋ ɲaŋ na soŋ na ka moolu ke palaasoo to, moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ Gambia la bataa loŋ. Niŋ i maŋ Gambia la bataa loŋ, i be Gambia diŋolu maakoyi noo la ɲaadii le, i te i maakoyi noo la. So, jee kummaata le. So, niŋ n naata n na civil service to, m be wo kacaa la, m be wo bula la kacaalu kono le luŋo doolu. Bari Adama ye miŋ fo, wo le mu reform and neutralize civil service. Wo le mu ɲiŋ ti ko civil service be yelema la le, anduŋ i ye a tenkeyandi le. Bayiri waatoo miŋ na itolu bi naa, there is no discipline in a civil service. Kabiriŋ sako political impasse waatoo miŋ na, moo wo moo be i faŋo bulu, moo wo moo fankuŋ fankuŋo loŋ. Haa, moo wo moo ye miŋ ŋaraati doroŋ, ite le ye wo soto. N na kenkiliba, n na sisili ɲaamaa sumuyaata le, bari ate ka diyaa le faŋ, niŋ a sumuyaata. Niŋ a sumuyaata le, bari a ka ke la diyaa. Moo le ye ɲiŋ samba n ɲe naŋ ka bo naŋ Gambia. So, atolu miŋ ka taa Gambia Dukaŋ, niŋ ali bi naa, ali ka kenkilibaalu samba nte ɲe naŋ aniŋ barajambuuloo walla fenkoolu, jamba kataŋo. Jamba kataŋo, kenkilibaa walla barajamboo. Atolu miŋ ka taa Gambia, nte fanaŋ ŋa atelu sasi walla niŋ miŋ ye wo samba n ɲe naŋ, wo mu present baa le ti de. Nte wolu samba n ɲe naŋ, wo le fisiyaata n ɲe, i ye feŋo doolu samba naŋ. So, baadiŋolu, tuma la miŋ na ŋa wo baŋ saayiŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Saayiŋ n lafita tariyaa ɲaama. N lafita kundiŋ dammaa le lafaa la ɲiŋ kaŋ, de ŋa programoo kumfaa. Wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia, fo n se n hakkiloolu tu. Fo n se n hakkiloolu tu. Nduura Baaji, Nduura Baaji, Yankuba Baaji la musoo. A ye feŋ ne ke Gambia, feŋo miŋ ye a loŋ ko niŋ m maŋ a foŋ-foŋ ŋa moolu hakkiloo bulandi, a be ke la n ɲe maasiibe baa le ti. Bayiri Nduura ɲiŋ temboo to, a ye Gambia bee ke muumunee ti. Bari Gambia le ke muumunee ti, Gambia diŋo buka mee noo muumuneeyaa la diyaamoo ɲaa la. Bayiri n kiloo maŋ tara laariŋ i kaŋ ka a fo i ko ali kana diyaamu. I silata le waatindiŋ kono Nduura ka miŋ fo, Nduura ye miŋ ke a ke kuwolu to ka recording ke. So i silata le wo kamma la moo bee ke kuu saayiŋ, bari wo kuwo be tambi la doroŋ Gambia diŋo ka ɲina le. So, m be moolu daani la Dukare, ali ŋa hakkiloolu tu. Nduura ye ɲiŋ miŋ ke, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko offense loŋ, luwaa si a muta noo le. Bari Adama Barrow la mansakundaa maŋ lafi ka wo luwaa siifaalu samba naŋ minnu ye a loŋ ko i be ke la draconian law le ti. Bari niŋ i be moo record la ɲiŋ ɲoŋ kuwo to, i ɲanta a fo la a ye le ko n ka i record le. Anduŋ ŋa syndicates le discover miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ temboo to, i be musu ɲiimaalu prepare kaŋ, musu fiŋolu aniŋ musu koyolu. I lafita muŋ ne ke la, wo le mu ka duŋ n na mansakundaa kono, n na jikilamoolu to, ka kuma ɲini i bulu ka i record. Anduŋ mansakundaa faŋ kono, moolu bi jee le minnu ye a loŋ ko recordandiŋolu be i bulu le, ɲiŋ kamma la, i lafita julu, itelu ye a miira ɲiŋ mu julu jooraŋo le ti. Miŋ keta Sheriff Tambadou la mistake-o loŋ. Moo maŋ ɲaŋ na taa la jee i ye a miira fo moo kaari le ye ɲiŋ ke, walla a be diyaariŋ moo kaari ɲolu le. I ye a fo i be julujoo ke la, fo a ye a saabu i ye kuu ke i maŋ ɲaŋ na miŋ ke la. N ɲanta ŋa n hakkiloolu tu wo to. N ɲanta ŋa n hakkiloolu tu wo to. Bii, niŋ i niŋ moo be diyaamoo la, i ye wo maarii record. I naata muruŋ i ye a ke public domain, wo maarii niŋ a buloo ye a koo beŋ, a be i samba la kiitiyo la, anduŋ luwaa be i muta la. Kaatu ko wo mu i ka a maarii spy le, anduŋ i maŋ ɲaŋ na wo ke la. So ali ŋa n hakkiloolu tu wo to. Anduŋ niŋ ɲiŋ continue a be naa muŋ ne ke la? N na mansakundaa dookuulaalu te naa soŋ na ka yele n ɲe ka kuma fo. Anduŋ Gambia ɲanta ke la bankoo le ti, bankoo miŋ ye a loŋ ko n niŋ n na MP-lu se beŋ noo town hall-olu to le, question and answer. N niŋ n na minister-lu se beŋ noo town hall-olu to le, question and answer, Gambia bankoo kaŋ. Anduŋ minister miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ ɲoŋolu ke, ite le be ke la minister ti miŋ ye a loŋ ko i be nafaa soto la Gambia diŋolu ye. Kaatu miŋ mu i la ɲantoo ti, bayiri député wo député ɲanta soojiri le soto la, miŋ ye a loŋ ko i se tara noo political bureau to, bayiri député bota political party le to. Ali la wo political bureau to, député ɲanta office le soto la jee, office miŋ ye a loŋ ko moo fannaa bee le be duŋ na ate kaŋ. Minnu ye karte fayi a ye, minnu maŋ karte fayi a ye. Komi ŋa miŋ fo Adama Barrow la kuwo to, Gambia diŋo miŋ bee ye karte fayi a ye, maŋ karte fayi a ye, Adama Barrow le mu i la peresidaŋo ti. Anduŋ Ala be Adama Barrow kontiboo la le ɲiŋ moolu kiliŋ wo kiliŋ. Fo i la feŋo a ye a dii i la le baŋ? Fo i la feŋo a ye a taa i bulu le baŋ? Fo a ɲanta miŋ ke la i ye a ye a ke i ye le baŋ? Fo a maŋ ɲaŋ na miŋ ke la i ye a ye wo le ke i la? I be a ɲininkaa la wo la le. Anduŋ député fanaŋ be wo le ɲaama. Député, niŋ ite loŋ Kombo Central la député ti, Kombo Central muumee bee, hani miŋ ka loo a ka i baaniŋ, a ɲantoo le soto, a niŋ i ye kacaa, a ye i ɲininkaa. Anduŋ, ite la dookuwo loŋ puru ka a je ko, ka wo maarii tankandi, ka a la feŋolu tankandi. So, niŋ ŋa a ke wo ɲaama doroŋ, a te koleyaa la. So, ali ŋa hakkiloolu tu, atolu minnu ye a loŋ ko ali be pareeriŋ ka moolu record, ali ali hakkiloo tu. Anduŋ ɲiŋ temboo to, ŋa kibaaroo soto, kibaaroo miŋ ye a loŋ ko fooluŋo le be a la. Moo be n na struggle kono jaŋ miŋ ye a loŋ ko a too bota baake. A ye katoo miŋ ke, moo jamaa maŋ a ke. Bari a fele a be President Barrow bala tak. A niŋ President Barrow taata le a siita, a ko Yaya Jammeh ye a mamaɲolu la kenoo le taa, a faaɲolu la kenoo. Barrow la moolu ko a ye ko, taa i ye kayitoolu samba naŋ ko kenoo ɲiŋ mu alu taa le ti. Maarii ɲiŋ kamfaata, a ko Barrow ɲanta ate maakoyi la le, kaatu ko ate ye keloo miŋ ke, moo bee ye a loŋ ne Yaya Jammeh be ɲaamiŋ. Tooɲaa, moo bee ye a loŋ ne Yaya Jammeh mu suŋo le ti. Bari niŋ Gambia bee wulita, m bee ko Yaya Jammeh ye n na ɲiŋ ne suuɲaa, Yaya Jammeh ye n na ɲiŋ ne suuɲaa without proof, wo seyindoo be koleyaa la le. Kaatu i si taa doo taa le, i ye a seyindi doo la, a maŋ miŋ ke miŋ taa ti. Kaatu Yaya Jammeh ɲiŋ sanji 22 bee kono, a ye kalabanteeyaa le fii Gambia bankoo kaŋ. Kaatu muŋ ne ye wo kalabanteeyaa saabu, wo le mu ɲiŋ ti ko, puru i ye baluu Gambia, i be ke la tapalee le ti. Puru i ye kummaayaa Gambia, i be ke la naafikoo le ti, i ye muru i ye ke faniyaa foolaa ti. Wolu loŋ moolu ti minnu ye a loŋ ko wolu le kummaata Yaya Jammeh fee. Moo miŋ ye Gambia bee noo faniyaa la, wo le mu Yaya Jammeh la hero ti. Moo miŋ tilimbaliyaata Gambia bee ti, wo le mu Yaya Jammeh la hero ti. So ali ŋa hakkiloo tu, niŋ i ye n na feŋolu siis, i te taa la noo Barrow yaa, kaatu ite ye access le soto ka taa Barrow yaa, i ko a ye i ye n na ɲiŋ feŋ kaari le taa, i ye a miira fo Barrow be telefonoo cika la le, a ye minister call, a ko ali ɲiŋ kaari la ɲiŋ feŋo seyindi a la. A buka ke wo ɲaama, anduŋ ite ko i karanta le. Ite ko i ye a kata le, i mu hero le ti. So, ali ŋa hakkiloolu tu. Ali n kana jutu moolu la kaatu ŋa a miira fo ntolu le karanta. Niŋ n karanta, Yaya Jammeh le Gambia kuŋo taa ye a feeyandi, ɲiŋ ne ye a saabu every Tom, Dick and Harry, moo bee lafita ke la peresidaŋo ti, moo bee ka a faŋ sumaŋ ko nte se ke noo peresidaŋo ti le, nte se ke noo minister ti le, nte se ke noo ɲiŋ ti le. Tooɲaa n kaaɲanta le londoo la, bari tekitekoo ti jee. N na londoolu be ɲoo ɲaato le fannaalu to, n na hiinoolu be ɲoo ɲaato le fannaalu to. Anduŋ maraloo mu daaluŋ feŋ ne ti, i ka i daa kamma le. A maŋ ke ko doroŋ i ka i faŋo le forcer. N ko, billahi, niŋ i ye i faŋo forcer mararoo la, forcer le ka i bondi jee. Fo ali maŋ Yaya Jammeh ɲininkaa. Ŋa a miira a faŋo le forcer n kaŋ mararoo la. Muŋ na, muŋ ne ye a bondi jee? Forcer wuleŋo, wo le maŋ a bondi jee. Labaŋo la, a malibalimaa, kabiriŋ a ka bo naŋ State House, i ko ŋa a moyi ko haa, Yaya Jammeh ko ate te taa airport to, daamante coalition supporters o be siloo kaŋ, i maŋ bo jee. Jee, Yaya miŋ ka moo bee forcer, i ye naa ate beŋ duŋ. Kaatu niŋ Yaya bi naa, wolu naa ka taa region miŋ ko karambo ke wo to, ndeysaan. Dindiŋolu la kuwo fo balafaa de. Ticcoolu se ɲiŋ na dindiŋolu le ye tinki tank. Bari n te ticcoolu fanaŋ blame la. Regional heads ɲolu, regional education. I ka a fo ɲaadii fo the PEO loŋ baŋ, aniŋ ɲaadii loŋ. Wolu le fanaŋ ka doko baa cika i ye a laa headmaster toŋ kaŋ. Labaŋo la i ka tu kuntuŋ kuntuŋ na le, PEO i be bori la, principal education officer. I be bori la i bi taa karammoolu to, i be labaŋo la, i ka headmaster threaten ne. Headmaster miŋ kuŋo jaata, i ka i laa wolu ye bankoo to le, i ye i maanene. Danko karamunto dindiŋolu ye naa President Jammeh beŋ duŋ. President Jammeh bi naa la haaji kenseŋo la. Muŋ na karamunto dindiŋolu be i la karambuŋo tiɲaa la muŋ ne la, i ko i ka naa President Jammeh le beŋ duŋ? Karamunto dindiŋolu se tara ɲiŋ dulaa to. I konkoo se wulu fo a je le, wo waatoo doolu i ye a fo ko Jammeh bi naa tuu le. Jammeh te naa tuu fo 5. I se karamunto dindiŋolu londi ɲiŋ dulaa to. Hani jiyo miŋ faŋo mu jiyo ti, i te a dii la i la. I te domo dii la i la, dindiŋolu. Bari itolu miŋ ka moolu londi jee, itolu minister niŋ PEO, i diŋolu buka tara looriŋ ɲiŋ tiloo kono wo ɲaama. So ɲiŋ ne be nuŋ Gambia. As we are saying, ate ka moolu forcer ko ŋa naa beŋ duŋ. Bari luŋo miŋ na m be a forcer too bayi la, kaatu ko muŋ ne mu, a faŋo le forcer mansayaa la, a maŋ ke mansa ti. Ŋa a fo ali ye mansa kantalaa te ke noo la mansa ti. Ɲiŋ kumoo jaloolu meeta a fo la le, moobaalu meeta a fo la le. Bari niŋ i ye a fo, moolu ka a miira denkili kenseŋo loŋ, mansa kantalaa buka ke noo mansa ti. Moo miŋ ka moolu forcer i ye naa a la luwo to. Biriŋ n ka a ye ko finti. A ko, a siŋo ke maraajoo bala, a ko a ba wuleŋ ka a ti taa. Daamante Barrow la supportersolu maŋ bo siloo kaŋ. Jee, for the first time, Yaya Jammeh silata Gambianoolu. Kaatu a loŋ ne ko m be a wuuree la le. Tony Daba, Tony Daba Jaw Equatorial Guinea. A loŋ ko m be wo le fo la a ye. So a siŋo loo maraajoo kaŋ, ka a saba ɲaa wo ɲaa. Ala niŋ Halifa Sallah. Halifa Sallah naata ka moolu, ka appeal moolu ye ka a fo du kana ali bo jee, ali se. Wo koolaa naata a je. Jammeh taa luŋo, wo le faŋo sontota a naa luŋo ti. So jeeri kummaata la a taa luŋo, wo le sontota a naa luŋo ti. Moo jelu le kumboota? A maŋ tambi moo luulu la, militeeroo minnu ye a loŋ ko wolu mu, a ye wolu taa le, wolu nene meŋ miira ko i be ke la militeeroo. So wolu ka miŋ kumboo, i buka Yaya Jammeh la taa kumboo de. I ka miŋ kumboo, wo le mu ɲiŋ ti ko, m be ke la ɲaadii le saayiŋ? Kaatu nte le ye kuwo bee ke ɲiŋ ye. A fele a taata a ye n fili jee, a maŋ soŋ ka n samba faŋ, m be ke la ɲaadii le? Bari Yaya, moolu miŋ kummaata a fee, a ye wolu le samba. Rifirafoo, a ye wolu tu jaŋ. So ɲiŋ ne ye a saabu a be kummaa la baake. Bari Yaya Jammeh, hey, a kummaata le Barrow ɲiŋ inauguration o ko hani misikoo, bari Barrow le kuŋo faata. Bari Gambiyankoolu ɲanta Ala tentu la. Gambiyankoolu ɲanta Ala tentu la. Haa. Yaya niŋ ɲiŋ luwo be keriŋ, ndeysaan. Ntelu ko m balafaata musoolu ye, ntelu ko musoo, Yaya le ka boyi musoolu kaŋ. Bari i se musoolu fanaŋ je, niŋ i ka doŋ siifaalu ke, i be Yaya ŋulunda la. Bari Yaya, Adama, ŋa a la wo doŋo miŋ bondi. Non, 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 Gambia. Non, Gambia, Ala maŋ tanka la Yaya ɲoŋo la kiilaa horomoo to. Ala maŋ tanka la. Aniŋ bii n ka sonkoo miŋ moyi ko Amadou Samba, Amadou Samba, Amadou Samba, Amadou Samba. Bari n ko, i ye a loŋ, n niŋ moolu maŋ kambeŋ noo kuu kiliŋ ne la, anduŋ jee ɲanta hakkiloo tu la wo to baake. I ye kibaaroo je. Kibaaroo, waatoo doolu kibaaroo ka fo le a maŋ ke tooɲaa ti. Bari a la keebaliyaa tooɲaa ti ɲaa wo ɲaa, i ka bula kuwolu nooma le, i ye a jiibee a se muŋ ne prevent noo, aniŋ a se muŋ ne wulindi noo. Jeeri kummaata baake. Because niŋ i naata a jiibee, Uncle Sidi Sane, Tooɲande faŋo, niŋ a ye problème jamaalu le soto ɲiŋ plateformoo to jaŋ de. Bari nte niŋ Sidi ka problemoolu soto miŋ na, wo le mu a la opinion ti. Komi a la miiroolu. Because i ye a loŋ, safeeroo be wo le ɲaama. Waatoo doolu i ka i la miiroo le safee, wo niŋ kibaaroo maŋ ke kiliŋo ti. Ite ye miŋ miira, i ka wo le safee. Komi nte be ɲiŋ miŋ na, n ka kuwo doolu dundi jee le minnu ye a loŋ Adama Barrow ye i fo. But jamaa jamaa n na analysis, wo le mu n na opinion ti, the way I analyze things. Bari that doesn't mean ko n ŋa analysis ke ɲaamiŋ, wo le mu tooɲaa ti. Anduŋ a ɲanta ke la wo le fanaŋ ɲaama. Ɲiŋ ne ye a saabu banku muumeeloo ɲiŋ to 2 million, bee, moo kiliŋ te a fo noo la, m bee be n fansunta, m bee be a fo la le n ŋa kuwolu je ɲaamiŋ. So a tuta le moolu minnu ye a loŋ ko i niŋ moo doolu denta jee ɲaa kiliŋo la. Bari moo kiliŋo niŋ moo bee te beŋ noo la jee ɲaa kiliŋo la. So ɲiŋ ne ye a saabu Sidi Sane waatoo doolu, niŋ a la miiroolu samba naŋ, n ka a fo a la ko, no, no, no. Uncle Sidi, i la ɲiŋ miiroo niŋ a maŋ naa bii. N ka wo fo a ye le. Anduŋ nene ŋa a fo programoo kono, ŋa diyaamu jamaa le ke Uncle Sidi la kuwo la de, niŋ a ye safeeroolu ke waatoo doolu. N ka a fo a ye le dukari ɲinnu tu jee, ɲiŋ doo wo niŋ a maŋ naa. Bari a ye miŋ safee ka a fo ko Adama Barrow niŋ Zainab aniŋ ɲiŋ. Nte ŋa a miira, Gambiyankoo fanaŋ sonkoo le diyaata n ye. Because ɲiŋ be ɲaamiŋ, Sidi Sane, ŋa a je le Sidi Sane ye a safee. Nte, I try to verify, because nte ŋa only few sources le soto Dakar. Bari wolu, none of them maŋ a kalamuta, anduŋ i maŋ a je. Wolu fanaŋ ka miŋ fo n ye, wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa a je Sidi Sane la dulaa le to. So at some point, n naata a je SMBC, wo le mu Samsudeen na dulaa ti, n naata muru ŋa a je Senegalese papers fanaŋ. So wo si a tandi n na ko, ali n kana kuwo bula a nooma ka kuwo bayi 100%. N maŋ a fo tooɲaa loŋ, ali ŋa n lamoyi niŋ hakkiloo la de. N maŋ a fo wo le sotota. Bari fanaŋ, janniŋ n be wuli la, i ye a loŋ ntelu Gambiyanoolu n ka tariyaa react la le. Ɲiŋ ne ye a saabu waati wo waati, n ka blunders ke, bari niŋ n ŋa wo blunders ke, moolu minnu ye a loŋ ko ndeysaan, saalihiinoolu loŋ, Ala la moolu loŋ, wolu ka muru ne apology ke. Moolu minnu ye a loŋ ko wolu arroganta, wolu buka apology ke koteŋ. So, ɲiŋ ne ye a saabu fanaŋ, waati wo waati apology fanaŋ mu kuntaŋyaa le ti. Hadamadiŋo fanaŋ maŋ ɲaŋ na soŋ na kaatu i ko kaari de, niŋ ate boyita a ka moolu apologize le. Bari i la wo apology fanaŋ maŋ ke waati wo waati ti, wo le kotoo mu ɲiŋ ti ko, i maŋ ɲaŋ na ka soŋ ka boyi waati wo waati. Bayiri n diyaamu la, i namina diyaamu la, i ɲanta i miira la le. Ɲiŋ ne ye a saabu Siisee ko kumoo la koleyaa, wo le ye a saabu a ka a kampaŋolu faliŋ ɲoo la. I ɲanta i miira le janniŋ i ka i daa yele. I ye a je. Bon, miŋ bi jee doroŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, n se n hakkiloolu tu. Amadou Samba, nte maŋ a loŋ why, bii moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ye struggle ke. Hani a tara a si ke noo fake news ti le. Bari n maŋ ka loo ka Amadou Samba defend, niŋ a niŋ Sidi be ɲoo la faŋ, wo ntolu maŋ ɲaŋ na wo ke la. Ali ŋa, n batu ŋa ali hakkiloo bulandi kuu kiliŋ na, ka 22 years, Amadou Samba niŋ Yaya Jammeh le be dookuwo la. Yaya Jammeh mu toolee le ti, toolee daafata baa. A buka taama niŋ a la idea la, jamaa jamaa, kabiriŋ a la wo naa waati kutoolu, ŋa Yaya Jammeh je le, moo kendoo miŋ ye a loŋ ko Mustapha Njie, muŋ na a niŋ a labanta la, a maŋ Mustapha Njie bayi Gambia. Yaya Jammeh niŋ moo doolu maakaa, a maŋ i bayi Gambia. Bari niŋ i ye a je Amadou Samba a maŋ a bayi over 22 years, Amadou Samba te a fo la n ye ko, ate maŋ feŋ loŋ Yaya Jammeh la kuwo to, miŋ ye a loŋ ko ate le ka wo la kuwolu taamandi a ye over 22 years. Amadou Samba, a la kuwo ye n jaakali le, Gambia la kuwo ye n jaakali le, muŋ ne ye a tinna Amadou Samba kabiriŋ a naata wo niŋ bii teema, i maŋ a kumandi ka taa ka a ɲininkaa? N ka muŋ ne batu? Bari niŋ n siita n batuta baake, evidenceolu le ka tiiɲaa. Evidenceolu ka tiiɲaa le de. So, ɲiŋ ne ye a saabu kuwolu be sutiyaariŋ, n ko Panama paper fintita le, a ye moolu minnu too fo, doolu ye i daa jaa le. Bari biriŋ i ye i kisikisi, a loota le ko itolu loŋ. Ntolu la Angleterre jaŋ, labaŋo n na prime minister i ko a ye jii. Bari a maŋ naa ke ate ti, a faamaa, bari a faamaa la kuwolu ɲaa wo ɲaa i ko ate ye jii because a ka feŋ soto jee le. Kisikisiroolu le keta dulaa to. Bari Gambia n te a expect la ko, i ko Amadou Samba teŋ, Amadou Samba ye naa newspaper ko, Amadou Samba ko teŋ niŋ teŋ a maŋ ɲiŋ fo, ŋa laa Amadou Samba la kumoo la. Amadou Samba be muŋ ne fo la bii, ntolu be laa la miŋ na? A tara Yaya Jammeh ye Ousmane Koro Ceesay faa le, aniŋ Amadou Samba denta i bee la kuruyaa kuwo le. Yaya Jammeh moolu miŋ bee faa, ka taa Deyda Hydara ɲolu, niŋ Amadou Samba moo kendoo le ti, a be a la businessoo le ke la a ye ɲina Yaya Jammeh la. Bari i ko niŋ Yaya Jammeh mu buwaa le ti, niŋ businessoo be i bulu, niŋ i niŋ a buka kuu ke, a ka i la wo businessoo taa le a ye a crumble. Muŋ na ali ka Basiru Jawara ɲolu too moyi le Gambia? Ali foloo to radio to, jee niŋ jee i si a moyi radio Siri be a fo la M Sumare, walla jee niŋ jee i ye a moyi radio Siri ye a fo The Gambia Air Shuttle, walla i ye a moyi radio Siri ye a fo Sankun Silla and Sons. Jumaa le ka Sankun Silla and Sons faŋo moyi saayiŋ? Yaya Jammeh wolu bee taa le, a ye i bee ke kuniyaa tac. Aniŋ Amadou Samba be dookuwo la. So Amadou Samba, moo maŋ ɲaŋ na a defend la. Nte maŋ a fo ko, n ko waatoo doolu bi jee, moo doo bi jee, hani a ye a tara faŋ fake news loŋ. Bari Amadou Samba, niŋ i ye wo defend doroŋ, you know, i la activism nafaa le, because Amadou Samba ɲanta ka kuwolu seneyandi ntolu ye. Yaya Jammeh ka feŋolu le buusi naŋ ka i dii moolu la. You know, so ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la sonkotaa ti. Sako, you know, n na old man, Uncle Sidi, at least, a ye a kata le ɲiŋ struggle kono. Bari a fanaŋ be miŋ fo la, wo lom ɲiŋ ti ko, tubaabu duu maŋ diyaa. Jaloo ye a fo jaŋ ne, tubaabu duu maŋ diyaa, sako America, America maŋ diyaa de. Jee kiideeta le. Be pare, Amerikanoolu, Europe jaŋ ntolu ŋa balafaa soto le, at least n ka taa ɲooyaa. Bari America moo bee be dookuŋ jaayoo la. So, kono ŋa a miira Uncle fanaŋ waatoo doo la a ka kiidee buŋ kono le, a la woorumoo ɲiŋ kono. Bari wo ɲaa wo ɲaa doroŋ, you know, ali ŋa try ŋa kuu wo kuu samba fammajiyo la, ŋa kuwolu samba respectoo la. Moo jamaa le ye fake news dii, a ka ke moolu bulu le. Nte faŋ ŋa fake news dii le, n ka muru naŋ a ka ke n fee. Wo buka baayi noo. Bankeelaa le ka mistake, foorilaa le ka mistake, keerilaa le ka mistake. Bari ali n kana koronto judgment na. Ali n kana koronto judgment na fo niŋ n futata kuwolu dankoto. Because Sidi ye safeeroo ke le, a ko alitolu miŋ be ka a judge, ali be muru naŋ na, ali ye a apologize. Kaatu ɲiŋ kuwo be ke la tooɲaa le ti. So ali ŋa hakkiloolu tu doroŋ, ŋa a jiibee muŋ ne be keeriŋ doroŋ. Bari Amadou Samba is capable of anything. Zainabu can come to Dakar, moo maŋ a kalamuta, wo fanaŋ bee si ke noo le. Bari ŋa a loŋ ne ko Senegalese intelligence niŋ i ye wo ke, walla niŋ Zainabu naata Dakar, Adama Barrow la intelligence ɲanta a kalamuta la le, kaatu niŋ wo maŋ a kalamuta, moo buka duŋ Senegal ye taa niŋ airport la, i la intelligence maŋ a kalamuta. Because Senegal la intelligence is very sophisticated. Haa. Bari a si ke fanaŋ moo le Amadou Samba niŋ sulaa kiliŋ ye miŋ be ko Zainabu. Walla Amadou Samba niŋ a la mistress kiliŋ ye miŋ be ko Zainabu. Taca ate Sidi Sane ko la ka a ye Zainabu fele aniŋ Amadou. Bari foloo foloo miŋ ye n jaakali, Samuel Sarr niŋ Amadou Samba i ka muŋ ne ɲiniŋ ɲoo kaŋ? Bari niŋ i ko Zainabu maŋ naa. So bari Samuel Sarr, i ko ate bi jee le, i maŋ wo deny de. Fo Samuel Sarr, niŋ Samuel Sarr fanaŋ niŋ Amadou Samba ye je restaurant kono domoroo la, haa, wo fanaŋ is a concern de, kaatu ɲinnu bee mu Yaya Jammeh la buwaalu le ti. Samuel Sarr ŋa a fo a ye, ate le Yaya Jammeh maakoyi crude oil waafoo la. Miŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh Jawara mansakundaa blame wo la. Bari Samuel Sarr naata le a ye Yaya Jammeh maakoyi, a ye Yaya Jammeh faŋo 419. Yaya Jammeh kamfaata, a ɲapita Samuel Sarr kaŋ, domondiŋ a be a kaŋ kati la. A ye Samuel Sarr samba malankasama la dulaa. Bari janniŋ i be a fo la tili fula doroŋ, Tuubankoolu ye kumandiroo ke Serigne Saliou. I ko a ye ko niŋ i maŋ ɲiŋ bula, wo soomoo doroŋ a ye Samuel Sarr bula. Samuel Sarr biriŋ a finta journalistoo roster kaŋ, i ko a ye ko i be muŋ ne fo la ɲiŋ kuwo bee to, a ko feŋ te a bulu a be miŋ fo la, hani a santa barek Serigne Touba Saliou Mbacké. A ka saa. A ye wo doroŋ ne fo. So, n ɲanta hakkiloo tu la wo bee to le. Yoo, wala wo kamma doroŋ baadiŋolu, wo le ye a tinna bii n ko ali ye ko n te mee la jaŋ. So ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali too la, aniŋ ali kontoŋo. Fo niŋ Ala ye n bee niyo sii saama la. Saama nak, saama araboo ka ke n na busy luŋ baa le ti. Bari n niŋ Imam Sidi Ali Jane ka diinoo niŋ taraɲaa soto, daamiŋ ye a loŋ ko i se kumandiroo ke noo le, i ye ɲininkaaroo ke ka Imam ɲininkaa i la suula kuwolu to, i maŋ miŋ loŋ diinoo to, aniŋ miŋ dunta i bulu ɲoo kono puru a ye a bondi i ye ɲoo to. Bari sooma fanaŋ talaŋ seyi waatoo la, n niŋ Ibrahima Jawo be tara la jaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko ate le mu candidate doo ti miŋ ye a loŋ ko a lafita Banjulunkoolu ye a ke mayor ti. Mayor Ibrahima Jawo. So, Ibrahima Jawo, n niŋ a la kacaa be diyaa la baake. Kaatu ko muŋ ne mu, ŋa Ibrahima Jawo buusu jaŋ baake le de miŋ be keeriŋ de. Kabiriŋ miŋ be keeriŋ datita. Niŋ i ko Ibrahima Jawo doroŋ ka a fo le, jumaa le be Ibrahima Jawo ke la mayor ti? I ye a loŋ ɲinnu ye a miira fo moolu be siinoo la teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Waatoo doolu n si a fo ko, ɲinnu miŋ ye a loŋ ko keloo waatoo kono moo maŋ i je. Kabiriŋ doroŋ, Adama Barrow naata doroŋ, i potita i faŋo le i ko Gambia has decided. Aniŋ fanaŋ i ye a loŋ waa Banjul m buka i tu jee. You know, waa Banjul waati wo waati n niŋ i be ɲoo la. N ko i ko atolu waa Banjul, atolu ye a miira feŋo bee ɲanta taa la Banjul ne. N ka tu le fenke la. So, sooma be diyaa la baake. Sooma n niŋ Ibrahima Jawo m be luwo le foloo loo la. Niŋ ŋa luwo loo, ŋa n na sisili ɲaamoolu miŋ, ŋa muru ŋa luwo loo koteŋ, ŋa sisili ɲaamoolu. Bari a be ke la muŋ ne ti face à face. Lu tax yow da nga bëgg a nekk mayor of Banjul, the capital city of the Gambia? Banjul mayor yaa maŋ easy. Ali ye n niŋ Pa Salla Jemma kaŋo moyi jaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko wo le keta nuŋ former mayor ti Banjul. Ali ye n niŋ a maakaŋo moyi nuŋ jaŋ ne. So, bari ŋa a ke niŋ Angale kaŋo la. Bari miŋ naata ɲiŋ diyaa, Ibrahima Jawo, Pa ka ɲaari board la, a ye Angale kaŋo moyi le, a ye Suruwaa kaŋo moyi. Yoo, nte duŋ, sorry, a ye Angale kaŋo moyi le, a ye Suruwaa kaŋo moyi, a ye Mandinka kaŋo moyi. Nte duŋ, ŋa Mandinka kaŋo moyi le, n si a ɲininkaa noo niŋ Angale kaŋo la le. Bari Suruwaa kaŋo kay, m maŋ wo moyi baake. Bari ŋa a miira n na Suruwaa kaŋo maŋ bad baake de. Fo ali ye a jiibee ɲaadii de, niŋ ŋa question o ɲininkaa in Wolof? Is it bad? Because foloo foloo m be a fo la a ye ko, yow Ibrahima, lu tax yow da nga bëgg a nekk mayor of Banjul? Lan moo tax nga foog ne waa Banjul dinañ la vote? So, niŋ a ye a tara wo correct doroŋ, then I'm cool. So, from there, m be a taa la wo to ŋa continue. Bari n niŋ a be luwo loo la jaŋ ne Mandinka kaŋo la, bayiri programme o ɲiŋ mu Mandinka programme o loŋ. A maŋ ke ko programme o ɲiŋ puru Mandinkoolu loŋ. Bari a ka fo kaŋo miŋ na, wo loŋ Mandinka kaŋo ti, kaatu ko ŋa a fo jaŋ ne n ko wo le fasata nte ma. N ka wo le fo noo, a ye diyaa n daa kono, a tara ŋa mistake olu avoid. Kaatu ko kuma wo kuma niŋ a fooɲaa loŋ. Kumoo muŋ ne ye i tiɲaa, n fooɲaa wo le ye n tiɲaa. Walla saama araboo, 8 o'clock UK time, a ka naa alu daŋ face à face, Ibrahima Jawo on Miŋ Be Keeriŋ. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama.